Faatalofa atu Samoa i le toe amataina foi o le tatou polokalame o le auafa tatala a tamalii e pei foi ona faataatia mai mai i le masina na tea nei, le masina o Novema, ia lea foi ua tatou aulia mai lenei masina o Tesema, le masina mulimuli o lenei tausaga 2023 ia Tesema, ia toe faaauauina lea o le tatou polokalame o le auafa tatala a tamalii. E i ai tauafiafi o tamalii o Samoa, tauafiafi o auafa tatala ma palopaloga ma matematega, a pau la i le tauafiafi o le siliga o le siitaga ma le auafa tatala, ona faapea ifo lea o Tama Sa ma Ilamutu o aiga, se i faalogo atu ia, po o se veavao, po o se tagi a se manualii. Tauafiafi manuia Samoa, le aso Faraile mulimuli o Tesema aso 29, 2023, lea ua tatou aulia fiafia mai, ia ua toe tolu lava foi nai aso, toe lua nai aso ia ona tatou faamavae atu foi lea i lenei tausaga 2023, ia ae tatou ulufale fiafia atu i le tausaga 2024. E momoli atu ai la le faamalo ma le faafetai i lenei itula o le afiafi i lau tapuaiga Samoa, i auauna a le Atua ma nai o latou faletua i so o se tafa, ia aemaise foi o le aosinasina a si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, ia aemaise foi o tupu ma ee o Samoa. Malo le tapuai i lenei aso, a o feagai ai le mamalu o le atunuu, ia ma galuega e pei ona feagai ai, aemaise o le tapuaiga i maota ma laoa, malo lava ia te outou le tapuai. E faamalo foi i le tatalo i lenei aso, lenei aso e masani ai, o le aso o le anapogi ma le tatalo ma tuuina atu i le Atua, ia tatou vaivaiga, ia aemaise foi i tatou faigamalaga, nai a tatou fanau, o alo ma fanau, ia aemaise foi nai o tatou aiga. Ia agalelei le Atua ma ia faamanuia. Ia malo le tatalo, aemaise foi o siigamaa i luma o le Atua i lenei aso e pei ona masani ai le mamalu o so tatou atunuu. Malo la le tatalo ia te outou le aufaitatalo, ia tama ma tina matutua, ia malo lava faafetai le tou agalelei ma le tou alofa, ia molimoli ai alofaaga ma faamanuiaga, ia aemaise o talosaga o siiga gasegase i luma o le Atua, ina ia faamanuia i tatou uma. Malo faafetai tele i le tatalo ma tapuai ia te outou matua matutua. Momoli foi le faamalo ma le faafetai mo i latou uma lava o e sa galulue i lenei aso, so o se faiva, so o se tiute sa feagai ai le mamalu o le atunuu i lenei aso, malo le galulue. Faafetai foi ou te talitonu ua siliga ni tala e ono faanoanoa ai i lenei aso ma ona galuega fai. Ia viia le Atua. O nisi foi faatoa tau amata i fale faigaluega i lenei itula o le afiafi, ia faamanuia le Atua mo outou uma. Ia malutia outou mai faigata o le o galuega, ia maua le malosi aua le sailiga o le tamaoaiga, aua le tausiga o nai o tatou aiga. Malo lava. Ia le tatou polokalame i lenei aso, ia e i ai le tatou malo faaaloalogia mo lenei foi aso pei ona atofaina lenei aso, ia o le aso o le auafa tatala o tamalii. Ia lea la ua maua i ai le tatou malo faaaloalogia i lenei aso, o le susuga o le afioga i le alii faipule, ia po o le susuga foi ia Maulolo Tavita. Ia e i ai foi nai fesili e fia fesiligia ai i le tatou polokalame nei, tusa foi ma faafitauli e pei ona tulai mai i totonu foi o si o latou afioaga, ia aemaise foi tuaoi. Ia e momoli atu ai la le faamalo mo i latou uma lava mafuta mai i le tatou polokalame i lenei afiafi. Wilbur Smith, ia malo foi faafetai mo le tusitusi mai, aemaise foi Tipa Kaihau, faafetai tele lava, ia aemaise Seioliana Sione, Loretta Manutoifo, faafetai le mafuta mai i tatou autusitusi, aemaise foi le afioga i le faletua ia Filomena Mulipola, ia o lo o malaga asiasi mai agai i Brisbane, i Ausetalia. Malo lava ma aemaise foi i latou uma lava, mamalu o so tatou atunuu o e o lo o faimalaga asiasi mai i lenei atunuu o Ausetalia i so o se vaega, faamanuia atu le Atua mo outou uma i a outou asiasiga, ia aemaise lava i latou o asiasi mai i nei Sini, e le o toe i ai lava ni mea sese o faia i Sini, na o mea sasao lava, na o mea sasao. Ua uma aso la sa a sese se mea mai, ia na e matuai sese lava i Sini. Leai la, ua le toe i ai se mea faapena, na o le mea sao lava lea ua oso i i Sini. Ia e faamalo ia te outou, malo foi le femalagaai, feasiasiai, tauina ia agalelei le Atua, maua ni faigamalologa ma ni asiasiga manuia, ia i a o feagai ai mafuta mai ai i lenei atunuu ia ma so o se atunuu. Faamanuia atu foi le Atua i le afioga ia Sula Daisy ma le fetalaiga ia Onofia Nauma Manaia ma le nofo a alo mafuta mai Hawai'i. Ia viia le Atua, faafetai o lo o manuia pea outou i le alofa ma le agalelei o le Atua. Ia ae malo foi ia Amata Fafai Avito, Iosefo Avito mafuta mai Okilani, Niu Sila, ia aemaise foi Viliamu Leului le mafuta mai, Pati Augustino, ia viia le Atua, faafetai mo outou uma. Tatou evaevaga mo lenei o lenei foi afiafi mulimuli o le o le Aso Faraile mulimuli lenei o Tesema, ia a o le Aso Faraile mulimuli foi lenei o lenei tausaga 2023, ia o lea ua tatou eva fiafia ai i lenei itula o le afiafi. O le talitonu o le a tatou o i se viiga o le Atua, tatou te felosipi faatasi ai, ia a o faagasolo le tatou polokalame, ta le itula e 6, o le tatou malo faaaloalogia le afioga i le alii faipule, le susuga ia Maulolo Tavita. Tina. 11 minute. Ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Malo lava le faafogafoga mai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei itula o le afiafi. Ia, a o le i oo atu i le tatou malo faaaloalogia i lenei foi itula o le afiafi, ia avea foi lenei taimi o le afiafi ia asiasi atu ai mo i latou uma o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, fea lava se maota gasegase o e mafuta mai ai, ia aemaise foi le tausia ai o lou gasegase i totonu o maota ma laoa, ia aemaise foi maota o lo o tausi ai le soifua o le mamalu o so tatou atunuu. Ia, e fiafia lava e avatu le viiga o le Atua tatou te faafetai ai i le Atua, ia ma tatou mafaufau atili ai foi i le alofa faifaipea o le Atua mo tatou uma. Lea e momoli atu ai alofaaga mo outou uma o e o lo o mafatia i gasegase o le tino, tama, tina, o uso o tuagane, ia aemaise o nai fanau iti. Faamanuia le Atua, tau ia ina ia agalelei le Atua, lagomaluina o tou taotoga tiga. Avea foi ia togafitiga alii ma tamaitai tausi soifua o le auala o le faamanuiaga ma faamalologa a le Atua e auala mai ai i lou tino, toe maua lou tino, lou soifua maloloina. Ia aemaise foi le tina ia Lagi Aiyang, ia faafetai i le Atua lea ua maua mai tala, ia lea ua tea i tua mai le maota gasegase, viia le Alii. Aemaise foi nisi ma se tina ia Seumalo Fereti Fuga o lo o mafuta mai totonu o maota ma laoa, aemaise le toatele o le mamalu o so tatou atunuu o paaga le Maota Samoa, viiga o le Atua, faamanuia le Atua mo outou uma, aemaise foi i latou o ua ova ma le 70 tausaga le soifua, ia faamanuia le Atua i lo outou soifua matua, lava ina tiga ae viia le Atua, ia o lo o mafuta pea ma aiga, ia aemaise o nai fanau pele. Pese lea ma outou liliu mai, ia o le tatou malo faaaloalogia. O le atoaga lenei, o le talalelei, sa folafolaina mai Perofeta o le feagaiga tuai. Le upu lea ua liutino tagata, na valoia ai le amataga. O ia lea o lou olataga, e matala ai ona taga. Manuia mo lou faaola. Ae ua na o se pese ua ou fai. Matou te aualofa ai. Happy birthday, Happy Manuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia ua toe lua nai aso ia e totoe, toe o le aso a taeao ma le Aso Sa. Ia tatou bye-bye atu loa la i le 2023, ae tatou faafeiloai atu i le 2024. Viia le Alii, faafetai tele lava i le Atua. Agaga faaaloalo e faafeiloai foi i le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Ave Aumalaga, Tama Faasausau a le itumalo, o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga Laulu o le Taulauniu. Ia malo lava le soifua manuia Toleafoa, malo foi le galue i lenei aso. Ia, tatou taufai faamalo lava le alofa ma le agalelei o le Atua i le itula o le tatou afiafi. Ia, te faatulou foi i le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i nuu, aemaise foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu. Ia masalo lea ua uma foi ona tunaga fofogaina foi e le tamaitai o le Maota nai suiga laiti o le tatou polokalame. Ia, e i ai foi nai mea e ao lava ona faamanino ai si o tatou atunuu, aemaise lava le au faafofoga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua, ae tatou te le i tuvae atu i le 2024. Le taua o nai aso ia e lua, o a uma lava mea sa faafatuulu i o tatou mafaufau, o a foi mea sa faapena ona gase solo ai ia lea manatu ma lea manatu, aemaise le au faafofoga o le Maota o Samoa, viiga o le Atua. Ia e suesue aoao manogi lava le Afioga i le Tamaitai o le Maota ia ma le auauna vaivai, ia nai mea lava e ao lava ona tatou silafia, leaga o mea o lo o faapena ona faatupu vevesi ai pea luga o upega tafailagi, aemaise foi le faafofogaaga o le amiotonu a le Atua i o tatou tagata, aemaise lava le tatou mafutaga. Ia i la lea ua maua ai foi le finale i le tatou polokalame ua manatu, ia tulaga foi o lo o faapena ona vevesi ai foi ia nisi foi o nuu ma alaalafaga i Samoa, ia aemaise lava ia le o po foi se lilo i le faafofogaaga o le atunuu, ia le afioaga o Afega, ia aemaise foi le afioaga o Leauvaa, aafia atu ai ma le Vi Saleimoa, o lo o faapena lava ona vevesi ai luga ma fai ai le taufaaleaga, ia finale i le foi o lo o faapena ona taimua mo le tau faamalamalamaina o le mataupu, a ua uma ona nofo fale i luga o faamasinoga ma iuga o faamasinoga e ao lava ona tatou malamalama ai. Maua ai foi le tatou filemu ona ua lea ua faaaoga foi e le alii o Satani ma ana mailei e faavevesi ai le mamalu o le atunuu. Le ala foi lea ua tau manatu nei o le a faamatala ai tatou tala foi na e pei ona tuu ai mai foi le tatou polokalame o le afiafi o tamalii. Ia a lea pei ua sui atu nei, ia o le a susu mai foi se tasi foi o tulatoa o le atunuu. Ia e manaia foi se i faamalamalama ia tulaga ua oo i ai, ia ma tatou fiafia uma ai, o le amiotonu lena a le Atua. Pei o le tala lena i nuu ua toe suisui ai ia tulaga o le tatou polokalame i lenei afiafi. Malo Toleafoa, ia tau fai faamalo lava i le agalelei o le Atua i lenei afiafi matagofie. Ia talitonu foi lea ua malamalama le tatou atunuu i faamalamalamaga Afioga i le Tapaau Faasisina, lenei lava masina o le masina e faamagalo ai ma faalelei ai ia, ma faamanino ai ia mea o lo o, o lo o, o lo o, o lo o le manino. E faapena foi ona faamafolafola mea o lo o maanuminumi, ia, aua foi le ulufale atu i le tausaga fou, i le 2024, aua ou te talitonu le lagona, ia o nei lava mea, ia, o le faalogologo lava i tala ma tuuaiina fua, ia, ae le malamalama, le i le malamalama i le tulaga o lo o i ai ia faafitauli foi, ia po o totonu o ia afioaga lea o lo o tu mai. Ia, ae faafetai lea ua maua le avanoa tatou te faalogologo ai foi, ia aemaise lava ia i latou o e o lo o latou talaia le tala sese. Manaia lava le faamatala o le tala moni, tala na e le mafai ona galo ia te oe, pe talai nei, talai taeao, toe talai foi i ona talaatu ma ona talaatu ma lea tausaga ma lea tausaga, e le mafai ona galo ia te oe leaga o le tala moni. Ae a e talai le tala pepelo, le umi lava ae galo ona fai lea ma faa ma ua iloa ai foi le tala pepelo ma le ma le pepelo ma le pepelo maoae. Toleafoa. Ia, pei o le tulaga lena e sili ona taua pei ona e taumafai e faapupula ai nuu. Ia, o le susu mai foi la o le susuga ia Maulolo Tavita, ia, e faamalamalama foi ia le tulaga, ia, ona o le tala ua salalau i luga, ia, ae le o mea ia o lo o faapena ona taatia ai i totonu o faamasinoga, aemaise foi ia afioaga, aua foi le tausi mamalu ma le nofo filemu o tagata o ia nuu. Pei o le tulaga lena e taua tele. Ia, e le talanoa aua o lea ou te manatu, lea la vili nei ia le finale le le afioga i le sui usufono po o le susuga foi ia Maulolo Tavita, ia ona tatou talatalanoa lea, i tatou te talanoa i mea ua taatitia i totonu o faamasinoga ia savavali uma i lalo o le Tulafono. Pei o le tulaga lena i nuu, e le o se mataupu foi lea, o le mataupu faamalamalama aua foi le nofo silafia o le atunuu ma le malamalama o Samoa faapena ona maua mai le tatou faasalalauga. Ia faafetai foi i le matou lea foi ua taupati mai foi le mafutaga i luga o le YouTube. Ae ou te iloa ai nuu, ia, i se tatou pese, a lea la o vili sao loa mo le tatou mafutaga ma le afioga foi po o le afioga foi ia Tuisamau. Ia, lelei Toleafoa, ae faafetai ia Sina Lei Burton, lea foi mafuta mai, pea foi Lynn. E live Malota Sione Solomona, faafetai le mafuta mai, faapea foi le faletua ia Maugamu lea mafuta mai, Fuga Jesus, ia faafetai, aemaise foi le tina matua ia Tuala Maria Blakelock, mafuta mai Peta Salue, aemaise foi Sitole Ipiloto lea mafuta mai Fiti Saifeloi Seiuli, ia faapea foi Semilona Afatasi Mauga, ia ma le uso ia Trish Lemusu Maulelei Leota Pati Augustino, ia faafetai foi faapea foi Viliamu Leului lea mafuta mai luga o le tatou alaata, ia faafetai mafuta mai le mamalu o so tatou atunuu. Ia ae aemaise pese na mai ke momoli atu ai alofaaga mo le mafuta mai o le mamalu o so tatou atunuu i luga o api o foliga, aemaise foi le tatou YouTube ma i latou uma o e sa faigaluega i lenei aso, malo lava le galulue. Thank you. tai lava. Toe 2 minute ona ta lea o le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Malo lava le mafuta mai ia Loisa Gato, faapea foi Trisha Matainet, le mafuta mai. Ia, ai sorry. O le matua tafa o le igoa o lou kegele o Tuifaasisina, le suafa o Tuifaasisina. Ia, malo mafuta mai Tuifaasisina. And my best, Joyce Leau. Ia, talu, I, a lea ua seki mai le. Talu ai lea ua mafuta mai ia le tatou Malo faaaloalogia i luga o le tatou alaata, le agaga faaaloalo, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le alii faipule, lau susuga Malolo, Maulolo Tavita, malo lava le soifua maua i lenei foi afiafi. Tatou malo le folau manuia, malo foi le tautua atunuu i lau Afioga i le alii faipule. Ia, e faatalofa atu foi i le ava tele ma le migao foi i le paia maualuga o lena itu o le kelope i Ausetalia. La outou alaata foi ua pe fou foi le faalogo i le vaavaai atu foi lo lua seelua mai foi o lo ua sa i lenei afiafi. Ia, faamalo ma faatalofa atu, e faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o le atunuu i ona tulaga faalupe eseeseina, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi a le Atua, le au Sa Levi, ia o e mafai ona faafofoga mai mo mai foi lenei alaata foi i lenei ituaso. Ia se i ou taumafai e talitali po o le a le mea lea ua oulua maemae mai ai i si nei mogamoga a paugau. Ia, malo lava. Ia, i, ia, malo o lea ua faafofoga le mamalu o le atunuu, ia, e faamalulu atu foi i lau fetalaiga, ia, po o lau susuga foi Maulolo, ua lau silafia foi le mamalu o le tatou atunuu, se vaega lava ia le mamalu ia te oe Tuisamau, ia aemaise foi le Fale Taitai o le Fale o le Malietoa, ia o le a matou le oo tele i tulaga ia se taimi, ia ona tatou paia lea. A o le tulaga e sili ona fiafia ma foi le viiga i le Atua, ia ua maua le mafutaga ma lau susuga Maulolo, ona e tusa ai foi ma tulaga ua manatu, e ao pea ona tapa ia se finagalo o lau susuga ona o mea ia ua taape i luga o upega tafailagi, aemaise lava i luga o le media. Ia pei la o matou nei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua, pei e toatele lava matou i le au matutua, tama ma tina matua o si o latou polokalame. Ia ona ou manatu lea, e ao lava ona manino pea le mata i le vai, ia aua foi se latou foi faafofogaaga i le mea o lo o tupu. Ia ona i ai lea o le manatu, sa i fai foi sina tamai sailiiliga laitiiti ae e te le i susu mai Maulolo i luga o le tatou polokalame, sa i ai foi le agaga ia te au i si ou tau malamalama laitiiti, po o le a le mea lea e vevesi ai le atunuu. Lea la ua ou mauaga nei le au a le paipa, ia ua uma ona faataatia uma lava iuga o faamasinoga, aemaise foi le nofo lelei o le o le tou afioaga, ia aemaise foi le afioaga o Leauvaa, ia ma nisi foi o vaega i le vi Saleimoa. Tulou, ua tau ia ia afioaga ona o le tulaga o le vevesi lea i inei, ia ma tuuaiga ai ia lau Susuga Maulolo. O le ala tonu lena ua manaomia ai lava e le Maota o Samoa nai aso ia e lua totoe, ae le i tuvae atu i le tausaga fou, ia po o le a se mea e ono faamalamalama ai le faafofogaaga a le atunuu, ia ona maua foi lea o le toa. Aua o le mea moni lava lea e tupu i le taimi lenei, tele o le mau faamatalaga, ia le tau faaleaga ma le faaseseina, ia ma lepetia ai le fealofaniga o le itumalo, ia aemaise lava afioaga e pei ona ou taua. Ia o le ala lena ua manatu ai, faafetai tele mo le faaavanoa mai o lou taimi. Ia, pei o tulaga lena, ia ae manaia i lau susuga Maulolo, se i tatou agai amata lava ai le ta talatalanoaga, se i e faamanino mai i le mamalu o le au faafofogaaga le iuga o le faamasinoga lea ua i ai i le taimi nei aua le nofo filemu o le au faalogologo. Faafetai Toleafoa. Ae ta te le i agai i tulaga lea, ia, e pau lava lea o si mea e fia faamanino atu mo le silafia foi e le aumaimoa. Pei lava foi e ua alofa atu foi ua sautualasi foi le augani mai foi o lau Afioga ma lena foi itu. Ae pau lava le mea ua ou ioe ai e o le a taumafai atu e tali la outou valaau, ona lea na e saunoa mai, o na ua uma ona fai la outou suesuega, o lena foi ua ia te outou faaiuga o faamasinoga. Ia pei o le mea la lena o lea ua ou ioe, leaga e tele foi nisi alaata foi ma alaleo na valaau mai, ia ae ou te le i ioe ona o lo o i ai le tapu foi a le matou nuu alii ma faipule i tulaga faapenei. Ia o le taofiofi lava o tulaga foi lava ia o le o le o se mea matou te talitonu e atili ona tupu le vevesi. Pei lava e manatu lenei nuu latou ia, ia e faigata lava foi lava ona maua le tonu i luga o tulaga faapenei, ia ona e i ai foi nisi e taumafai lava e milomilo foi ia ia mea ia o lea e tutupu a ma le mea moni. Ae pau lava le mea lea Toleafoa, ua ioe atu ona o lea ua maua ua ia te outou ia le se kopi o le faaiuga. Ma lea la ou te fiafia lava e faamalamalama atili ia ni mea foi o sau le faaiuga na lea sa tuuina atu le vaiaso talu ai. A faaiuga mulimuli lava lea i le talosaga a le auvaa lea i galuega la e faatino nei e Afega. Ia atoa foi la, o a foi nisi mea Toleafoa o lo o aumai ai foi silafia ni mataupu ogaoga o lo o tau faaleaga ma fia malamalama ai, ia atonu o le avanoa lenei. O taumafai e agai sao lava le ta polokalame, agai sao lava i le tulaga faamalamalama ia faaiuga o faamasinoga, aemaise mea na sau ai. O le tulaga la lea ua faafesili mai ai, po o le a lava le tulaga o mea nei. Na te, afai o ia oe se kopi o le faaiuga lea na fai nei ia 22 Tesema. I le ua ia au le 2023. I na ua i ia faafetai. Na la e taga'i ai o le faaiuga lena o le tauaofiaga faapitoa i le va o Afega ma le auvaa. I le uiga la lea i le mataupu la lea e talosaga alii ma faipule o le auvaa lea na aumai mo aiga e 18 le faapea e faatulaese. Lea la ua amata ai galuega lea ua tele ia ata lea ua viral ua alu solo i luga i mea la e sua a. O le a e silasila i ai, o le mataupu lena, na amata mai le faaiuga o le faamasinoga i le 1952. Malie lava. Ia, ou te le iloa po ua soifua mai lau Afioga i lena taimi pe leai. Ia, ina e manino lelei ai, ua savalia nei le 72 tausaga talu ona fai le faaiuga ia latou ia. O le finauga lea e fai nei, mataulia, se i ou faamanino muamua atu lava le tulaga lea. Ina ua taunuu mai foi ia Lealatele po o le auvaa, taimi foi lea o mafatiaga sa feagai ai ma latou i Salafai, sulufai mai, 1911, i le masina o Setema, sa faasalalau ai loa le pule faamauafata ma Maulolo. Malie lava. I le eleele la lea ua i ai nei le 723 eka. E siaki atu la e lo matou nuu le aso 21 o Tesema i le 1911, leai ma se isi o faalavelave. Ona saini ai loa lea o le maliega lena i le aso 23 o Tesema i le 1911. E saini lava la fai Kerisimasi. Ae o le tusi sa aumai e Dr. Solf le Kovana o Siamani i Afega, manaomia sina 100 eka. Na o se 100 eka. Ma i latou la ia na foi sa sulufai mai foi ma malaga mai foi i o i le motu i Salafai i taimi foi o puapuaga. Malie lava. Ona talia lea e Afega, ia ma koe foi ngā taimi e matua le manino lelei toeaiina po o le a le tele o ngā mea o le eka. Ia na ona faapea o toeaiina, ia lelei, ia vaai la le pito lea i o, o la paepae magigi, ia kosi i uka, lau vasa, faapena sau a, ia sau i Lotonoa. Ia, o le mea lena e, lea la faamatuu atu, fai loa le pule faamau lea ae faasalalau. Ae faatoa uma ona fua i le 1943 i le taimi o Niu Sila. Ae fua aega, ia e le 100 eka, e 723 eka le tele o le mea lea. O le tele la lena o le fanua, lea la sa faamatuu ioe ai loa ia Afega, alii faipule o Afega ia po o Laloafata ma Maulolo, e faamatuu atu e galulue ai ma faaaoga e latou la i nei le auvaa. A tou faafofoga mai la, o fanua lea e i ai nei le auvaa, o Afega. Le tuaoi ma le vii. Matua la o le pitonuu Afega. Mataulia la sa leai se lauvaa i luma atu o le 1911. O lea faatoa maua mai nei i le 1911 lea. A, aua e tele na o isi mea e fai mai, pe faafefea ona oso atu Afega oso i o. A, e o Afega latou ia e tuaoi ma le V. Malie lava. Pei o le faamalamalamaga la na o le mea lena. Mea nei la, ua uma loa ona faamatuu atu le 723 eka, ae ua amata loa ona sopo le galulue a nisi o le auvaa i gauta o le 723 eka, ia po o le itu i Saute, a, e agai i Saute. Sa agai lea i gauta agai atu i Tuasivi mo Safata. O lena la na tupu mai loa le vevesi, ia, ma nisi foi la o le afioaga o Tuanai. Lea la sa fai ai loa le faamasinoga 1952, ma fai ai loa le faaiuga i lena. Tagata uma lava ia lea i tua o le 723 eka lea na foai atu e avatu e galulue ai ia le auvaa, tulai ese. Na ave lea i ai le 7 tausaga e aveese uma a latou fale faaaoga ia faatoaga, ae aua ne i suaina se palapala. Ia, na lea na. Maea le 1959, a, ua atoa le 7 tausaga, e le i o ese lava tagata lauvaa lea ua sopo le latou galulue i i tua la lea o le 723, a. O le 723 eka, ia ua le o toe agai lava Afega i ai, la ua tuu atu lava e galulue ai le auvaa. A o pito la le i tua i gauta po o le itu i Saute lea o le 723 eka lea, a, tusa o gauta o le auvaa. Ia, la lea la lea ua fai ai nei le faamasinoga. Toe tulai mai foi lea o le isi vevesi i le 1959, ona lea la na i ai loa le faamasinoga na toe fai la i le 1961. O le faamasinoga la lena i le 1961, toe faatumauina le faaiuga lea 1952 i tagata lauvaa lea i tua o le 723 eka e o ese, tulai ese, o mea na o fanua o Afega. Sa fesiligia la le auvaa e le faamasinoga pe aisea ua le o ese ai. Aua o lea ua uma le 7 tausaga tuu atu, lea ua 9 tausaga. O le tali la na aumai e le auvaa i faamaumauga, ona e le matua manino lelei, po o ai tonu lava e ana eleele lea i tua o le 723 eka. Maua mai. Na ala i ai le vaega mulimuli lava la o le faaiuga lena 1961 o lo o faapea mai. Afai e tuanai le aso 1 Ianuari 1962, e le o mafai e afioaga ia ona fetuunai ma soalaupule po o ai e ana tonu eleele i tua o le 723 eka, ona avanoa lea o so o se afioaga e avatu le mataupu i le faamasinoga e faamanino ai po o ai ona eleele ia. E maea la ia le tutoatasi, aso Ianuari i le 1962, matauina ai pea e Afega o lo o i ai lava vesiga ia latou ia o lo o galulue i i. Ona faaulu loa lea o le talosaga a Afega i le 1963, e tusa ma le faaiuga o le 1961. E faapea mai, afai e tuanai lava ia Ianuari le aso 1 Ianuari 1962 e le o maua lava le sao po o ai tonu e ana eleele ia e galulue ai le auvaa lea i tua o le 723, ona avanoa lea o latou la nei o Tuanai, o le auvaa, o Afega ma Levi, a, lea e vevesi, e toe avatu le mataupu i le Tulafono e saili ai po o ai tonu la e ana eleele ia. Lea la na mafua ai loa ua matau ai e Afega e le o maua se nofo lelei, ia mafua ai loa ona faaulu loa e Afega le talosaga. Ma o latou la sa i ai, o Afega, o Tuanai, o Alamutu ma Levi. Tusa la e lua pitonuu o Saleimoa lea e sau ai o Alamutu ma Levi. Ia o Tuanai ma... Ia ae malolo loa le auvaa. Tapuai loa le auvaa ua le auai i le faamasinoga lea, leaga lea la ua saili. E lua la mea na saili i le faamasinoga lea 1963. Na saili ai po o ai le pule lea i tua o fanua ia o le 723. O ai e pule i le alu i Saute, alu i Matu, le alu i Sasae ma le alu i Sisifo. Malie lava. Lona lua, lona lua o le faamasinoga 1963 mataupu na tagofia, tosi ai loa le laina tuaoi i le va o Afega ma Levi. Ia, ona uma loa lea o le faamasinoga, ua taoto mai ai, e pule Afega ia Fata ma Maulolo, eleele uma ia i tua o le 723, le agai i Saute, sau i Sasae ma le alu i Matu. Ae ma faataoto ai loa ma le tuaoi. Le tuaoi la na lea ua faapea mai, e amata atu lava la i le pito lea o le 723 eka lea lea ua i ai le auvaa, amata atu la i le tulimanu lava i Saute Sisifo, faaauau i se laina sao le tuaoi. O lona uiga, faaauau atu lava le tuaoi lea o le auvaa ma le vi. Manatua foi o le auvaa o eleele o Afega lea e i ai. Tusa o lea ua nofo ai le auvaa. Fai mai la, faaauau atu pea la le mea lena e gata ai le 723 lea na ave mo le auvaa, faaauau atu lava i le tulimanu lena i Saute Sisifo i se laina sao agai i Saute seia tau atu i fanua tau papalagi. O le itu i Sasae, o le itu i Sasae o le laina tuaoi lena o Afega. O le itu i Sisifo, o le vi. Ia, lena. So, ua manino ai loa la, mai lava la i le 1963, taoto ai loa, ua matua faamausali lava le faaiuga. O le aso muamua o Me 1963 na fai ai le faamasinoga, ona apili lea e tuanai le faaiuga. Ona toe fai laia o le apili la sa tagofia loa e le Faamasino Palagi i le aso 30 o Setema i le tausaga lava lena, ia sa teena le apili. Ma, o lona uiga, mausali ai loa le iuga lea, ma mausali ai loa. O le, o le pule la lea ia i nei eleele uma ia i tua o le 723, i Saute ia ma sau agai i sau agai i Sasae ma Matu, aua o Sisifo la lea ua uma ona i ai le laina tuaoi, na la ua faamautuina ai loa, ia o le pule lena a alii ma faipule o Afega i lalo o le pule faamamalu a Fata ma Maulolo. Malie lava. Ia, ona sau ai lava laia o lena mataupu. Ae matau mai la, e ese le manaia o mea sa i na aso i toeaiina. Malie lava. Ae ta te le i... Mo le mea o le aganuu sa fai ai. Ia, lelei. O le fau lava o saunoa lau, lau, lau susuga Tuisamau. Ae le i oo atu la i lau susuga, aua lea ua taua tele le mea lea o le a e oo i ai. Ae pei o sina mea laitiiti lava lea ia manino pea le faafofogaaga a le atunuu. O ai na mafua ai na laga nei mataupu ua vevesi ai, aua o lea ua amata ona e faamatalaina le mataupu atoa. Ae pei o lea ua toe mafaufau, o ai lava na amatamea i lenei mea, ua toe laga ai lenei mataupu ua, aua o lea ua taatia taua i le 1963, o le iuga lena na i ai. E, na tatau lava la ona... I, o le fesili la, o le fesili pe aisea ua toe laga ai, ua toe vevesi ai nei? Na tonu lava. Aisea ua toe vevesi ai nei, ua taatia le iuga lea i le 1963. O se mataupu, o tele nisi o fesiligia mataupu na Toleafoa. Mataupu lava ia maaleale ae o le a ou tali atu pe a faapea ua toatele nisi o fesiligia pe aisea ua toe laga ai. Malie lava. Afai lava la e toatele, ia lelei o le a ou taumafai e tali atu. Ia ou te tautala ma le faaaloalo, ona o le agaga lea ia Afega, ia maua pea se auala e toafimalie ai le va ia ma nuu tuaoi foi o lo o i ai le finauga foi eleele nei. E tusa o le mea, o le 2009, sa i ai se vevesiga i fanua ia e i le itu o le 723 eka. I le va lava o aiga o le auvaa. Ia, ona o loa lea ave le mataupu i le Tulafono e saili po o le pule i le mea lea e tau o Vaialia, ia tau o isi o le ualesi. Ia, ae peitai, ia, e i ai foi lava igoa ia o fanua na la e faaigoa i Afega. Ia, ua o loa ave, ua iloa loa e Afega le mea lea ua o sue le pule, a o lea ua o nei sue le pule i tua o le 723, a ua leva ona taoto le pule i le 1963. Malie lava. A matau mai. Faaulu loa le itu a alii ma faipule o Afega i le tausaga lena. Ona aumai loa lea i tua o le mataupu, mea nei loa ua finagalo ia i tua o le auvaa e aumai i tua e soalaupule, se mea manaia tele. Ona maea ai la o le lotu tamaiti i le masina o Oketopa i le 2011, sa fai ai loa le feiloaiga a alii ma faipule o Afega ma alii ma faipule o le auvaa i le maota o Salavai i Mili. Sa ou i ai, na ou i ai i le taimi lena. Amata loa ona ou sau loa i totonu o taimi la ua ou le toe faigaluega i le Malo. O le 2010 na ou faamavae mai ai i le Ofisa o Pulenuu. Sau loa ua fai au galuega. Maua loa le avanoa ou te auai loa i mea ia a le matou nuu. Ia, lea la na mafua ai loa ona tulai mai loa le mataupu lea. Sa fai loa le talanoaga. O le iuga la o le talanoaga sa fai i lena fono, sa faapea atu ai le tuua o le matou nuu i Afega, a le auvaa filifili mai se tou komiti laitiiti lena pe toa-10. Ia, filifili foi se komiti laitiiti i Afega e toa-10. A uma, ia, po o le amataga o le tausaga fou, ona aumai loa lea o komiti na e o e vaai le mea lea e vevesi mai ai outou i uta i tua o le mea lea. A faapea la tou te o atu o le mea lea e vevesi ai outou o totonu o le 723 eka, ia ona solomuli ese mai lea o Afega. Ae tuu pea la outou mataupu e fofo alamea e outou pe a faapea o le totonu o le 723 eka lea. Musu lava matou e toe aia i ai la ua galulue ai latou. Ae a faapea e fai ane o tua o le 723 eka, ia o komiti la ia e lua, o sui la ia o lea e pei e alu faatemokalasi mea a tatou, a, sui la ia o nuu e lua, e vaai loa po o le a se faiga e foia ai lea Faafitauli. tulaga. Mea nei la ua fai le matou fono ia Fepuari i le 2012, tapa lea o le matou pulenuu, po o le a le tulaga po ua tapena le auvaa, o lea foi ua tapena le matou komiti. O au foi la le isi na filifili foi lea ou te alu i le matou toa-10 e feiloai ma komiti a le auvaa. Ia mea nei la ua aumai le faaaliga a le matou pulenuu e faamalulu mai, ua teena mai e le auvaa le mataupu mai e leai, silia pe a matou o i le fofoga o le Malo. Ia, o i ina la lea na mafua ai loa ona matou o. Fai loa lea o le faamasinoga i le 2013. Tatou tagai la i ai i le faaiuga o le 2013, e pau lava le mea lea sa tatalo ai Afega, ia faatumauina lana pule i fanua ia e vevesi ai i tua o le 723. Pau lava lena. E le i tatalo lava Afega a mea e faatulaese se isi, leai. Malie lava. A o le mea na tupu, ia, e ta te fai lava si ou augata e tautala i le tulaga lea, ae atonu ua oo mai le taimi ua tatau loa ona ou faapupula. Malie lava. E fai lava si ogaoga o upu na aumai i le tala tusia a le auvaa. Sa latou faapea mai ai, o eleele ia i tua o le 723, e le o toe i ai se pule a Fata ma Maulolo. Se tautala lava ma le augata, ae faamalulu atu foi. Aua ia. O upu lava na lafo, e le o toe i ai se pule a Fata ma Maumolo i eleele nei. Na o le pule fia faimea, pule faomea ma le pule fia aai. Talofa e. Talofa ia. Toleafoa. Ia lava pea le onosai. E oo mai le aso, e oo mai le aso. O lo o maligi ifo i loimata o aiga sa gaui fale ai. Mo i le Malie lava. Totonu o manava loimata o le mafatia i upu na lafo. A mafaufau atu i le alofa na tuu atu ai le 723 eka. A o lea ua lafo mai nei upu. Ia, o i ina la na liliu ai loa le lagona o le matou nuu. Malie lava. Tele lava o mea sa vevesi mai ai, o la e faafofoga mai le auvaa. Tele lava o mea sa tulai mai i tua o le 723. Ia, sa taumafai lava Afega fai le va fealoai ma le a. Ae na fai loa le matou faamasinoga lea i le 2013, ona ua manao lava le auvaa e saili le pule o fanua ia, ia ae aumai ai loa upu ia, ua le o toe i ai se pule a Fata ma Maulolo i eleele nei. Ia, e pala le mala, e pala le maa e le pala le tala. Malie. O i ina la na liliu ai loa le tofa i aiga sa gataifale ai ma le matou nuu. Ua sili loa la ona toe faataoto i lagatonu le pule o i. Sa matou faatalitali la se i uma le apili lea 2013, lea la na toe fai 2017 le apili, o le faamasinoga 2013. Na toe faamautu ai i ina le faaiuga o le 1952 e aveese. tagata ia e 2723. Toe faamautu ma faaloaia e le Faamasinoga le faaiuga 1961. Malie lava. Toe faamautu ai le pule lava a Fata ma Maulolo ma Afega, lea na i le 1963. Lona uiga, ua lua faamasinoga o talosaga ua faamautu ai le pule lea. Afega, i eleele ia i tua o le 723. Malie lava. Ona manatu loa lea o matou nuu, la amata la i tamalii foi o le auvaa sa taitai maia, po o fea latou fanua, a la matou amata loa e amata le faatulaese. Malie lava. Ia, na sa amata loa e se tasi o tamalii, ia, faatulaese faapea 18 eka la e nofoia, tuaoi o Tuanai, ia, ma na faapena, faaiuga faatulaese. La la e faatali lana apili. Uma loa lena, soo loa ma aiga e 18. Aiga lona e 18, lea na fai ai loa le talosaga faatulaese loa. Ioe, faatulaese loa, ua ese le mea lea ua vaai atu ia Leauvaa, ua ese le mea lea ua agai mai. Ioe. Lea ua fai mai matou te le toe aia i ai. Ia, lea loa na uma le 2018. Lea la, na aumai le faaiuga, faatulaese. Faatulaese. Ona apili loa laia, a o le 2018, ma apili loa laia e le auvaa le faaiuga lena o le Faamasinoga muamua i le 2018. O le apili lena faatoa maua le avanoa ia Mati i le 2023. Tou maua mai. Malie lava. Ioe, e tusa la e maua ane le avanoa, ia o lea ua i totonu o le polokiki. A o mea uma lava ia, na amata mai ou te le i taitai ou sau i totonu o le polokiki. O le Palemene. Leva na amata mataupu nei. A. O le uiga la o lau faamatalaga, o le faaiuga la sa fai i ai i le aso 24 o Mati, le tausaga nei 2023 i le apili lea a Aiga 18, na teena le apili. Ona aumai loa lea o le faaiuga e 6 masina lea la tuu mai aiga 18 e o ese ai. Malie lava. O lona uiga, a e fua atu i ai, ia oo atu i le aso 24 o Setema le 2023, ua o ese aiga 18. Ia mea nei la, ia, ua oo atu lava i le aso 24 o Setema, 25, ia, e vaai atu lava le matou nuu, e matua leai lava ma se tulaga e o amata ni gaioiga i aiga ia e o ese. Ia ona ave loa lea o le matou talosaga i le Resitala, silasila ane o lea e soli le faaiuga. Na ala ona mafua ai loa ona charge loa aiga ia e 13 i le contempt of court. Oi lelei. Ma o lea la ua faagaioi ia tulaga faapena. Ae ia matou lava ia, ua tele avanoa ia, lea ua toe aumai, tele avanoa ia ua aumai, ave i ai tulai ese mai le 1952. Leai lava ma se tulaga e o ese ma tua o le 723. Malie lava. Pei la ona fai atu o le Faamasinoga lea 2013 i latou tala tusia. Aua o le isi lava lena mea, e feoloolo pe ana faapea ni upu na lafo e se matai e toatasi. O le tala tusia a le auvaa na aumai upu ia. Ia manatua foi Toleafoa mea nei o tala tusia, e fau uma e le nuu, fau uma e le au matutua, aumai faitau, ua ok le tatou tala, ia alu loa. Ia o se isi foi ia o se isi. Se i faapea ane, se i tau faamama upu na. Manatu i le alofa o Afega, aumai ai le 723 eka. Ae leai. Ia, pei o le uiga lena o lau faamatalaga. O le ala foi lea, po o le a lava le tele o le faaleaga mai ma le faaleaga mai, e olo lava le fua i le matou nuu. Malie lava. Ae peitai la mea nei ua matou vaavaai atu i le tele o le tau faaleaga, aemaise au nei. Ma e pei e foliga mai na ou faipule loa faavevesi, aua e pei o le mea lena lea e omai ai isi aualii ia o i foi le isi vaega o Savea ma Ma le alii lea o Faafetai. Faafetai Faafetai. Ia, ia, e lagona lava lota faanoanoa, ia e tamusu lava e amanaia ma tali atu i ai. A o mea ia, tou matau mai, ua leva, ua leva mataupu nei. Ae ona e maua ane avanoa o talosaga apili ia, o lea ua ou totonu o le polokiki. E le faapea la na ou sau loa i polokiki ia Macron toe laga, leai o le mea ua leva ona tupu mai le 2009 i feeseeseaiga ia faalotoifale o le auvaa. Ia a ua mananao e taufetuli faamasinoga, ioe, e fai le, ioe, e sue ai le pule. Ia a lea ua leva. Lea la na toe talosaga ai loa la ia aiga e 18 ma alii ma faipule o le auvaa, e manao e faapafala le faaiuga lea a le apili muamua lea ia Mati lea le tausaga nei, lea faapea e teena le latou apili, ae manao la e toe faatutu le latou apili agai i le vaega foi lea, le mea fou lea ua i ai nei le Tulafono. Ia peitai la, lea ua aumai la le tali a le Peresetene, ia manino lava le tali lea lea la sa faalauiloa mai i le aso 22 o Tesema i le Aso Faraile o le vaiaso na tuanai nei. Na la e faamanino mai ai. O le mea la lea sa le isi vaega o le latou talosaga, pe mafai ona faateletelegese ia galuega ia e fai e Afega, po o le Kerisimasi ma mea faapena. Ona fesili laia o le Peresetene ia Leauvaa, o le a le ituaiga faateletelegese lea tou te mananao? O le 1952 na amata ai faaiuga a le Faamasinoga tou te o ese. O lea ua savalia le 72 tausaga talu ona outou le usitaia. Talu ona outou soli le Tulafono. Lea e i ai le vaega 9 lea e faapea, afai o ni fale mautu, maota ma lao o aiga faatasi ma ni meatoto ua aafia, ia silafia lelei nei aiga uma, sa tautala le Faamasinoga ma le Tulafono amata mai le 1952, o fanua o lo o fausia ai maota ma laoa, o fanua o Afega. Malie lava. Ua savalia nei le 72 tausaga o lē amanaia ma fulitua i faaiuga ua faaaoga le malosi. Malie Mea na le sau i, ua gau sa gau tou kopi ia. Ae toe vaai foi la le vaega 10 tole folo faapea mai. Ae o lenei ua toe laga mai i le Tulafono ia fesoasoani atu i le latou soli Tulafono ma le soli faaiuga a le Faamasinoga. Malie lava. Ia, o le fesili lena aua o lea e fai mai faateletelegese ia faapea atu le Peresetene, o le a le ituaiga faateletelegese o lea ua savalia le 72 tausaga tou te le o usitaia le faaiuga a le Faamasinoga. Ioe. Ia e pei o le mea lena aua o lea e tau maua atu i lau saunoaga ua tuuaina tele matou fai ma le le alofa nei mea ua faafuasei. Ia, lau Afioga Toleafoa, faafofoga mai Samoa ma le auvaa, o lea e i ai le faaiuga lea. O le mea lena na mafua ai loa, a lea la e sau ai le faaiuga la lea o lo o faapea mai, ua le o toe i ai se malosiaga i le Peresetene e poloaiina ai Afega e taofi pe faateletelegese le galuega a le afioaga o Afega. O le matafaioi lena a alii ma faipule o le auvaa e feutagai ai ma Afega, ua teena le talosaga a le auvaa. Ioe, lea la ua fofola manino mai lava e le Peresetene, e le o toe i ai sona malosi faaletulafono na te toe taofi ai galuega a Afega. Ae o le mea lena a alii ma faipule o le auvaa e feutagai ma Afega. Peitai la i le matau atu i le atili ai ona faaleaga, ia lea foi ua vaai atu ua faaleaga ma le Peresetene, ia, paga lava lea. Ia, o le si tau faamaninoga lena o le tatou mataupu, Toleafoa. Ia, faamalulu atu foi. Aua ia. Malulu atu foi i le ase faafofoga mai a Samoa. Ae atonu ua oo mai le ituaso, se avatu ia se mau a le matou nuu nei. E fai lava foi si mamafa o lafoga o lo o aumai, aemaise lava foi faatutu le afioga i le Alalatama ia Utaaloga, ia ma lou nei tagata. O faatuatua i ai le mataupu. Ia pei o tulaga lena. Ae ia na ua ou faamanino atua le mataupu, e manino foi le tali lea e aumai i a le Peresetene i le Aso Faraile na tea tuanai nei. Ia pei o le tulaga lena. Ia. Malo Ou te faaeteete foi e faaopoopo se i ota i na mea sili ona ua lau tou kopi. Ia, na ua outou silasila i faaupuga i ai o le faaiuga lea ua aumai. Lea ua i ai ia matou le lasi 9, 4, 80, 45 ma le 46 o le Faamasinoga mulimuli nei. Lea ua taatia mai uma le tulaga na e faafaigofie ai ia matou. Ia ona manino foi tama ma tina ma tupu o le atunuu, ia i le mea o lo o tupu, ia lea ua faafofoga atu. E. e laitiiti lava le mea ua tupu, a ua faatele le, e fina le toatele o tagata e tau faasese ma faalepetia ai le nofo filemu o iuga o le faamasinoga ua uma ona sau. Sina tamai mea na e manaia tele le mea lea na amata mai ai lau saunoaga po o lau fetalaiga foi le Tumua, o faapea na o se 100 lea na fuafua e 100 eka e tuu i ai ia ina ua sulu mai foi ia le tatou nuu mai o i Salafai i Upolu, pe na se 100 ae ke ua emo ifo le aka e fua atu i le tatou vaitemi e 723, se i toe se i toe saunoa tasi atu i tulaga. Ia, lena e sao, ua leai uma a matou faiga. O mea uma na latou ia e sa talosaga mai a Doctor Solf, a le kovana lena i le taimi o Siamani. Talosaga mai la ia ia Afega, ia, aua e mautinoa, la e iloa lelei lava e Siamani, o le tele o eleele o Afega lea na toe maua mai le compromise agreement i le 1896. 18. Le tele o eleele na e, 1896 na, lea sa saini ai loa laia le maliega i le aso 10 o Mati, 1896. Lea na toe maua uma mai le tele o eleele ia o Fata ma Maulolo e silia i le 3000 eka. Lea la e taoto uma eleele na i gauta o le 723 eka lea. Ia ae pei o le mea la lena, ia uma ane Gafua, ia mataulia o ai na fai le 1911 na saini ai le maliega. Ae mataulia la o le taimi na amata loa ona gapa le taua muamua o le lalolagi. E oo atu la le iuga o le 1914, ia ua faatofa mai Siamani ua ese. A ua amata loa ona see mai totonu i le aso 30 o Setema na sese le fua Peretania ea. Na tausaga na, ia ua amata loa ona see ese le vaa o Siamani. Ia ae tuu mai loa ia, tulai mai loa ia, ia pulega a Niu Sila i lalo o le Malo o Peretania. Ia, o latou la lea na omai, ia sa latou aloaia lava mea ia sa fai i le taimi o Siamani. Ia ma latou faagasolo le fuaga o le eleele lea. Ia lea la e uma nei la, ia ua faatoa faamaonia po o Oketopa ea 1943. Maua ane, ia, e le 100 eka, ae 723 eka. Ua sau 77 le alofa o Afega lea na ave i ai. Le alofa o Afega. Pei o le mea lea e tau tulituli atu, ia, o mea lava ua uma ona tusia, ua tusia lava i luga o pepa o faamaumauga. Ia, o le faatinoina la i lena taimi lea la faatoa faatino le fua atu, ia, ua tele tele le alofa o Afega na fai i lenei mataupu. Ia, na o le 100 eka na avatu. Ia, aua e tele lava le 100 eka. Ia, ae uma ifo le aka, ua 723, toeitiiti lava maua le 2/3 lea e vevesi ai. Lona uiga, ua tele le eleele o Afega ua ave e nonofo ai le auvaa, pe a tuu lava i le mea sao i uiga o upu ua uma ona faataatitia. Ia, peitai ane, o lea ua alu alu, ia ua tupu tagata, ia ua alu atu ai lava, ia ae a sa manino na o le 100 eka, a o le mea lea ua i ai nei, lea ua alu atu 723, a o la lava e maua e outou le loto faamagalo, ia ma le loto tausi pea le filemu. Pau lava le mea ia manino pea iuga o faamasinoga, le savavali atu mo le lumanai. Tele tele lenei faaopoopo ua fai e, e, ioe, tele O se mea sia e ou toe manatua e fia faaleo pe te i ua faapea le auvaa ua ua amio le tonu lau talanoa atu. A o le matou feiloaiga lea le tauaofiaga faapitoa o le va o Afega ma le auvaa, le Aso Tofi lea talu ai 21 o Tesema, vaiaso talu ai. Sa taua ai foi la e Afega le tulaga lea, e faanoanoa i latou upu na lafo mai, na ala ai loa ona mafua le faatulaese o aiga ia ua tiga tele ia loto o Afega i upu ia. Ia, ae mo le silafia, o i ina la sa aumai le faatoesega a le auvaa. Na aumai le faatoesega a alii ma faipule o le auvaa ia Afega. Ia, la foi sa faapea mai na latou faatoese muamua mai le isi foi faamasinoga sa fai i uka i le Pogavao. Ia, peitai, ia, o mea foi faapenei Toleafoa, ia, e tatau lava ona i ai auala mamalu e faatino ai, leaga e fai lava si ogaoga o lafoga. A. Ae o le mea la lena e le o silafia e latou ia e soona lafo mai upu i luga o upega tafailagi ma upega fesootai, o lea sa faamaulalo le auvaa. Sa faatoese le auvaa i le Aso Tofi i le matou feiloaiga. Ia paga lea, ua tautuaupega. Ioe. O le mataupu lenei na tulai mai i le 2013. Ia, ia pei o le tulaga lena. I le ala foi la lea e tiga ona matou iloa i le tele o upu ia ua talafo mai soona fai, lea foi ua aafia le Peresetene ma mea faapena. Ia, paga lea. Aua ia. Ae mea foi a la lea e lagona ai foi, aua ana e le saunoa mai Toleafoa ua outou maua le faaiuga lea, e i ai nisi o mea e fia malamalama atili, semanu ou te le talia le tou valaau. Moi lelei. Ia ae faafetai, aua o le mea lea e lelei ai ia mo mea o le vaega ia i le media, agents of the media, e fai muamua se latou suesuega research. I lo le mea lea, i lo le mea lea, o le tau valaau tagata e aumai latou opinions, ae leai se mea e faavae ai. Moi lelei. A lea la e ua agai atu foi uma ta tatou talanoaga, ma avatu ai lau talosaga ia outou lea o le au faasalalau tala ma mea faapea, le taua ia o la outou galuega o lo o fai. Malie lava. Pau lava le mea e tatalo atu ai, ia outou faasalalau mea moni, ae aua le faasalalaua le mea e a, ia, pei lava o upu a le Tusi e fai mai, so ai ia faifeau. O le isi lea agasala inosia i luma o le Atua, o le tagata e taumafai e faatupu le feinoinoai ma le feitagai le va uso. Malie lava. Ae taumafai e tatou faatupu pea le filemu. Malie lava. O le mea lena o lea e matau atu vaega lea i ai, ia, pei o le mea lea si ou uso lea o Savea, ia, Savea, ioe, Harrington, ia afai o faafofoga mai, ia, lau fautuaga lena ia te oe le uso. Tausoina foi vaeane ou paia, ia, manaia lava le fai sina au tamai research vaega lea po o a, pei foi o le mea a ET la e fai, saili mai po o a ia faaiuga o faamasinoga. Ia, o le tatou o lea, aua e pau lava le mea lea la tau atu Toleafoa, o le agaga o le nuu lenei, ia usitaia Tulafono. Matou te puipui Tulafono. E i ai foi faaiuga e le fetaui matou, ia matou malolo, ia ave le apili, o le a le faaiuga e aumai, o lena. Ma o le tatalo foi lea e le aoaia e Laupua Tamafaiga ia outou le media. Afai e mafai ona tatou taulamua e tulituliaupu mea moni ma faaiuga o faamasinoga, ae faatauama foi lele le agai i emotions o tagata, a, ia aua o lena la e tupu ai le vevesi. Ia, aua o le fesili la lea la ou fesili atu ai ia outou le media, o fea tonu a outou ethics e promote mea amiotonu pe promote e outou emotions o tagata e sau ai faamatalaga vaivai. Mo Ia, e pei o le lelei. mea lena, o le o lau lui atu lena ia outou le media. Aua foi ne i galo ia outou le media faamolemole, o a outou faamatalaga e faatupu ai le tiga i Afega, ia, e tele ina faigata ai foi i o matou loto, ia ona fai se tulaga i le va nonofo ai. Malie lava. Ioe. Malie E pei o lava. le tulaga lena e le o silafia, ia, se a upu nei ua talafo mai, ia, mea lena, e le i faapea la, na faatoa fai ananafi le faaiuga. Malie lava. Manino lelei, manino lelei, vaai faaupuga lea e sau i a le Peresetene. Ah, Mo e lelei. Ua savalia le 72 tausaga o lē amanaia ma fulitua i faaiuga, a ua faaaoga le malosi. Mo. Vaega 9, aua na ua i le lua kopi. Ioe. Ia toe sau ai loa. Ae o lenei ua toe laga mai i le Tulafono ia fesoasoani atu i le latou solitulafono ma le soli faaiuga a le Faamasinoga. Mo. Ia lena, manino lava le saunoaga a le Peresetene. Ia ou te iloa foi le isi mea lea e sau ai i i, vaega 12, e faitioina foi le Faamasinoga i le faatinoina o isi faamasinoga i luma mai o Faamasinoga 1952, 1961 ma le 1963, ma toe faamautu ai le pule a Afega i fanua i tua atu o le 723, ae o lea pule ua maea ona faamausali le 1952, 1961 ma le 1963. E le o alo foi le Peresetene i i. La e foi aumai le faitioga Peresetene i le faatinoga o galuega a le Faamasinoga, o lo o faapea, o latou foi isi ua ala ai ona umi o toso le mataupu lenei. Ua i ai cases sa le tatau ona fai. Ioe. So o le mea lea e faafetai ai lava, lea la ua aumai sao lava i i. So tulaga la lena, e faamalulu atu ai, faamalulu atu foi i le afioaga foi i Leauvaa, ia Aiga Sa Tuala, o le a foi sa outou matau mai, e manino lelei, manino lelei lava tatou mataupu. Ioe. Manino lelei lava nei mea uma, ia ma po o le a lava tulaga i ai. Ana leo ese lava ma le va feloai ma le manu, semeamanu faapenei lava o sologa lelei. Ia, Malo. Tulaga lena pei ua mafatia ai tele e 723 eka na avatu latou te faaaogaina, ia ae lafo mai nei upu matuia. Ia, ia pei o mea lena, ia faamalulu atu foi po o le a le faafofoga mai. Ae atonu ua oo lava le taimi ua tatau loa ona faafofoga Samoa, mea moni, faaiuga faamasinoga. Malie lava. Ia ma afai e i ai lava nisi mea ua masalo na ua tali le tele o fesili faaiuga na ua ua avatu. Na o nai mea la ia e, mea taua lena. Ia lelei, saunoa mai Toleafoa. Talitonu finale a Maulolo, faamalo lava le saunoa o faafofoga le mamalu o le atunuu. O mea nei o e seasea maua le avanoa e mafai ai ona faamanino, leaga e fai sina ogaoga o mataupu nei. O se taimi muamua foi lenei ua ou valaau atu ai, ia ma ou naunau ia te susu mai se i fai se tala, ona ou te talitonu e aoga mo le faafofogaaga a le atunuu. E le aoga le vevesi i luga o le taufaaleaga ma vevesi i luga o lagona o tagata, ae manaia lava ia le susu mai o lau susuga Maulolo, ia e se i fai se tala aua le faafofogaaga. Ia, e momoli atu foi malu i puega ia te oe, ona o le faiga lava lena o le soifuaga o tatou i ai. O lea ua tuu i ai e le Atua lona amiotonu e inosia e tagata. E pei foi o Iesu, e faapena lava, e leai lava se isi e le tupu ai ia nei mea. O ai se tagata e tago loa e lote le mea sao ma le amiotonu ma le filemu o le Alii, ia, ita loa ma Satani. Le ala foi lena lea e tupu ai nei le tele o le mau vevesi. Ae, ae tonu o oe le tagata ua faaaupegaina i tulaga faapenei, e leai lava ma sina ou fefe ai ma sina ou popole i ai, o le faamatala lava o mea aua le toafilemu o le mamalu o le atunuu. O lea la ua tasee mai nei la, ia, sa ou faapea ailoga ou te fesili atu, ae fesili atu pea. I le 723 lea ma le 100 lea na fai mai ai a Afina le ia le fomai lea vaitaimi o Siamani, 100 eka. Ia, lona uiga a ou tilotilo atu luga ua 623 le mea lea ua ua fai ai ia le nuu o Leauvaa. Ma lou silafia Maulolo, o le toatele o tagata o le polokalame lenei, o tagata mai Leauvaa. Ia, latou te lagolagoina, ae le avea ma mea e taofia ai le agaga o Toleafoa e lelei e maua ai le filemu ma le nofo o le fealofani, o lea ua uma ona faatulaga mai nei outou tuaa. E ui lava na ova i luga le 623 eka lea, ae le faapea ua fai atu Afega o lea, lea lava e olo lava le fua ma tausisi lava i le alofa na amata mai e outou tuaa, pei o lea ua ta talanoa ai. O le faafetai lena, o le faafetai tele lena. Maulolo, o le a se isi mea i le faafofogaaga atu o le lalolagi o le auvaa o lo o faafofoga atu, e 623 lea ua pei ua fina faatoa fua atu, ua ova atu. Na o le faafetai lava. Ae paga lea, o lea ua toe siisii atu i luga i le 723. Ioe, o le a avatu uma la e faafefea Afega? Ia, o talitonu o lea na taua le 1896. E fia la se eleele i tua atu o eleele ia Afega? Aua o lea ou te vaavaai atu ua e taua le 1896. O le 1896 na, ua mataulia le Land Commission na sa fai i le 1893. E o le 1896 a. Ia sa finau lava Fata ma Maulolo ma alii ma faipule o Afega. Sa finau ai. E matou eleele ia ua nofo ma faatau i le kamupani foi lele o le DBNGH, kamupani foi lea lea na omai fai mo le pulu foi lele o le polo, le rubber a. Tama ia lea na faapea na latou aumaia mo mea o pulu laumamoe. A, se lea e fai ai ia lauga lea e fai ai ia pulu foi lea po o le kikiki mea faapena a. Ia, tasi lena poloketi manaia a Siamani sa fai mai. Ia, na la e, sa tele eleele la o le matou nuu na alu ai faatau solo e isi tagata. Ia, o mea uma na, sa i luma uma o le Faamasinoga o le 2013. 2013. Ou te iloa o le mea lena na matua faateia ai lava Leauvaa ma isi, tatou te le iloa. Na o matou lava sa i ai uma faila o le mea lena. Ia, na la e tusa e sili atu e 3,000 eka na toe reclaim na toe maua mai. A o le isi foi la vaega tele o matou eleele, na malilie ia Afega, e avatu la ma le Malo e ave i le kamupani lea. Mea na e tau o le compromise agreement. O compromise ai i ina e Afega ona fanua, o malilie e fai loa le maluega maliega lea fetuunai. Lea ua ou faa-Samoaina le compromise agreement, o le maliega fetuunai. Ua fetuunai loa i ina ia Fata ma Maulolo ma alii ma faipule o Afega ma le Malo o Siamani ma le kamupani, e avatu isi ona eleele e fai ai le mea lea, ae aumai isi ona eleele. Ia, pei o tulaga la lena feaga lea e i ai. Ia, o mea la lea o lo o faapea mai nisi o faasalalauga, o la ia latou ia pepa ua maua taimi o Siamani. Ia, Toleafoa, o le 1893 i le 1896 o taimi o Siamani na fai Land Commission lea. Faamaumauga uma o nei mea uma, leai se mea e le i oo i ai matou. Ioe. Ma o mea uma foi na i pepa a Siamani ma mea uma na, lea foi sa i luma o le Faamasinoga i 1963. Ioe, o le uiga lena o lau faamatalaga, ia ua matua mausali lava ma mea faapena. Ae o le agaga lava ia o lenei taua le vaisua lea Toleafoa faamolemole ma la outou vaega foi o lo o faasalalauina nei tala i le afiafi nei. E le o se agaga faapea a mea ua fia tonu po o le a tulaga o fega. Pau lava le mea ia, ona o lea ua augani mai, e fia maua e la outou alaleo po o alaata le mea moni ma le mea amiotonu. Malie lava. Ia, na ua ou talanoa atu i faaiuga o faamasinoga ma mea uma ia. E leai se mea e fou i le faafofoga mai a alii ma faipule le auvaa lea sa matou feiloai. Ioe. A ua le agaga latou ia, ia, ia tatou maua le uiga o le Kerisimasi, o le malamalama o le Keriso e suluia ai Samoa. O le agaga lena. Ia taumafai ia, taumafai e taulu taulu maua se filemu i le va o nuu. Ae afai la o le tulaga lea, le malosi o le sau o le taufaaleaga, upu mamafa e aumai i luga o Facebook ma sasa mai ai Afega, ia o le a la se lagona o Afega? O lena la ua ou faamatala atu, silasila i le alofa o le matou nuu. Malie lava. Ioe, ou te faamalulu atu foi ia aafia uma foi le mamalu o le afioaga ia Leauvaa. Ia ou te iloa na o si vaega toaitiiti lava lena le malamalama, ae alofa, tuu ia na amio. E le maua ai se fealofani o matou i Samoa nei. Malie lava. Ae pei o le tatalo atu na faa-tagata matua, ia aemaise o tou polokalame o le, o le tauafiafi ma, ma toeaiina matutua. Ia, si faasoa atu na si nei toeaiina latou ia, ae faamagalo atu ia i latou o latou faaleaga mai i si o matou nuu. Tatalo atu foi i si o matou nuu o Afega, ia onosai, lea ua mai lava le taimi faamalamalama atu ai, ia lea ua ou faamalamalama atu. Ia ma le mea faafetai lava, momoli atu lava lau faafetai i le muamua fai lua research. Mo i lelei. Aua ana O faapea le e te le le ala foi saunoa mai na o lea ua leaga ia lea ua ua kopi e e le saunoa tagata. e fa, la taulamalama faaiu ta faasoa e o te talosagaina e tuu mai ia sina 15 minute e feoloolo lava nai mea ia e avatu e finale i le ta faatatalanoaga ona o le taua. O le Ia mea lelei, sili lelei na saunoa taua i le Toleafoa. faafofogaaga o le atunuu ma le vevesi, faapuupuu faapea, o le 723 eka lea, o le 700 lea ua faamatuu atu ia Leauvaa, a o lo o i ai le pule a Afega. Pau lava lena mea e fia faamautinoa, po o le a tonu lava le taatiaga o le 723, aua na amata ta talanoaga na o le 100, ae emo ifo le ata ua ova atu le isi 623. Se alofa ina tele i nai outou matua, ia lea la e manao lava tatou polokalame e faamanino, aua o le tasi lenei mea o lo o sau ai le taufaaleaga, ona la e manatu lava le tagata nei, ia ma siisii atu lava tuaoi e le i alu atu le isi matou fesili, le a tonu lava le tulaga, 723 Pule faamau, Fata Maulolo ma Afega, le a tonu lava le taatiaga lea e i ai faamolemole lava Maulolo. Tusa o le o fanua na la ua tuu atu e galulue le Tuu atu, tuu atu Ioe, i lalo o le pule a Afega. Ou te tau taofiofi e le tali lena. Ia, le a Ae tonu. lelei la toe fai sau research, vaai le 1952. Ia. I le lasi e 1195 lea e i ai. Oi, ia na e Ia, lea ia maua te mai. au uma Ae ia tou le maua ala la foi se na. kopi o le ga, ia lelei, Ia, a le, outou silasila ia. na i ai, na e sau ai na po ai e pule. Ia. Ia, e pei ona ou Le fai ala atu, tonu lava na na Toleafoa, manao ou te ua ou fesili atu. tau, ua ou tau taofiofi lava, lea lava e taumafai se tulaga ia maua le filemu. Malie Ae la. se faamalulu atu, ia, mea sili na ua e silasila i ai, I, ia, o lea ua ae i, vai. ta, ta, taatia ia faapea lea Ia, tulaga, okay. a, Ia, ia, lelei. ia, mea E toe oo faapena i se taimi o i luma Vai, atu, ia leaga o lelei. i lea e tupu mai ai le vevesi lea e faaleaga ai lau susuga Maulolo ma le mamalu o le afioaga o Afega. Ta ta see atu i le isi matou fesili lea manu e le i uma le ta taimi. Pau lava le mea lea e fia faaopoopo atu. Ia. Talu ai vesiga ia i le va ma matou ia, na aumai lea o le poloaiga a le Faamasinoga ia Afega ma Tuanai ma le Auvaa i le 2020. Matou te o e saili uma pine ia o le 723 eka, aua ua vevesi nei i tua o le 723, ae le iloa po o fea le tuaoi. Ia o ai na i ai i le 1911? Leai se isi o soifua mai, maua mai. Ia lea foi fai mai faatoa uma ona fua i le 1943. Ia o ai na soifua i le 1943? A, lea la na aumai le poloaiga, na matou olo lea fai. Ia e ui lava e tolu nuu na aumai le poloaiga, ae na matou totogia toatasi lava le, e $60,000 le matou tupe na alu ai, na totogi ai le fua fanua. Matou na maua uma apiga, maua uma apiga, le lua apiga lea e le i maua ona o mea ua sua ese. Ioe, na matou maua uma apiga o le 723. O i ina la, ua matou iloa ai loa le mea e gata ai le 723 ma le mea e amata ai le pule a Fata ma Maulolo ma alii ma faipule o Afega i tua o le 723. A, pei o le aoga la lena o le mea. A o le uiga o lau faamatalaga, po o le a le taugata, matou totogia toatasi ia, ona o le agaga lava, ia tatou o e tusa ma Tulafono ina ia maua le filemu ma tausi le filemu. Ia, Malo. Po ua maea ai se isi fesili ae... I, toe tasi le fesili lea. Lea la ua manino le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu i le 723 eka lea. Ou te iloa e le toe alu atu se fesili lea ua malamalama uma. A o le iuga lea i le 1963 i le lasi 2253, le aso 30 o Setema, lea ua faamau sali ai ma mautu ai le pule lea, ia ma tulaga uma nei e le mafai ona toe laasia e se isi lava faamasinoga. O le tulaga lea ua fia fesili atu ai, lea la ua tagai loa i tua atu o le 723 eka lea, o le a la le aafiaga o le mataupu lea a outou ma le auvaa ia ma le nuu lea o Levi Saleimoa? O le tuaoi, aua lea ua uma ona ta talanoa i le 723 eka, a pei o le aafiaga lea o le isi. Ia, ua lau pe ua manino lava ia le auvaa latou ia o lea e nofo i tua o le 723 eka tusa la ua latou nofoia ia eleele o Afega. Malie lava. Ae o le aafia la o Levi, ona la o le tuaoi la lea na faataoto mai i le 1963. O lea la e o lo o faapea mai ia le mau a Levi, o lo o e le o sao le faiga o le tuaoi. A, ia ae e faagata mai i ina sau faamatalaga, leaga o lea e faagasolo le process foi lea o le faiga o le apili a Levi. Ia ou te musu la i tulaga te i ua compromise ai tulaga foi ia o le faiga o le galuega faafaamasinoga. Ae pei o le mea lena o la la e le o apilia la e Levi se isi mea, o la e apili le faaiuga lena nei ia Setema tausaga nei, lea e na faataatia mai loa le tuaoi, pe la e le o faapea mai Levi e le sao le faiga o le fuataga. A. Ia ae faamalulu atu, se i uma le apili, ia ona maua atu lea o se isi tali pe a maua foi, ia leaga o lea e faagasolo, ia e faigata ona ou toe oo sau tali i mataupu lena ma le faaaloalo lava. Ia, e faafaigofie e faapea, a, o mea uma i tua o le 723 eka, a, ia lea e i ai se taimi ona ta toe talanoa loa laia leaga o lea e taoto ia tulaga pei ona e saunoa Maulolo, ia le agaga fiafia ma le agaga faafetai lava. Ia, ou te talitonu lava i le faafofogaaga a le mamalu o le atunuu, ua tele mea fou ua matou lagonaina i lenei afiafi. Tele mea ua matou te iloa, ia o lea lava e kapisa, kapisa, kapisa. Ia o lea lava e i ai lava le amiotonu a le Atua o mamau pea ia tulaga o faamasinoga sa i ai. Ia, mo tagata uma la ia lea e fia ma faaleaga ia Maulolo ma le afioaga o Afega, ia na outou faafofoga mai. Le alofa o finagalo Afega ma tupu ma tamalii o le afioaga, leai lava ma se mea o suia na fai mai lava i le taimi o le 1963, leai ma se mea na pisa ai toeaiina ma loomatutua i na taimi. Na alu lava le, lea ua mai nei e i ai le loia lea ou te iloa, o ia lena o lea ou te iloa lea e tupu ai le faaletonu ma vevesi ai le mataupu. Ia la ua le taua i luga o le suafa, le suafa o le loia i luga o le ea. A o lea ou te iloa, o ia lena o lo o faapena, ou te talitonu, o lo o faapena, ua toe manunu ai le nofo lelei o le auvaa, ia ma le afioaga ma Afega. Ia lea la ua uma. E tautala lava le faamasinoga, mea na faia e tatou tuaa, e le i faia e se isi. Na fai nei iuga tatou te le i fanau, te le iloa po o fanau lau susuga Maulolo, ou te le i fanau i le taimi o le 1902. Leai, lau Afioga e mai lava e toeaiina le i toeaiina tele foi. Leai, e fai nei mea uma lava e 1952 ma le 61. Ia, pei o le tulaga lena e faamalulu atu ai. A, e leai, ia na foi faafofoga mai, ia leai e le ni mea fou na ou sau loa i le polokiki fai faamolemole. Leai, o le mea ua leva ona taumafai mai, ia ae pei o apili ia, ia ua fetau le taimi e fai mai ai, ia ma lea ua i totonu o le Palemene. Ia o le tulaga lena, ae o mea nei, ia o mea faaauau lava, ia o nei foi taumafaiga ma fai ai, ia sa galulue ai foi le pule mamalu a alii ma faipule i sailiiliga ma mea faapena. Ia ma o mea la lagona ai lou faafetai i si o matou nuu o le galulue faatasi. Ioe, tele lava o popo foi, o le tele na usu o le lolo ma mea faapena ma lona manogi. Mea uma ia tau sa matou tau fai saili ai, ia aemaise foi le alalatama foi ia au taaloga. Ia, pei o matou uma nei sa taumafai e tau fai saili uma ma research uma mea nei. Ia, lea la mafua ai ana tulaga manuia pea ma matou maua uma ia faamaumauga o cases sa fai e o matou tuaa taimi ua tuanai. Ia, pau le mea matou faaauau, faaauau, faaauau ia matou galuega ia e tusa ma galuega sa fai e o matou matua. Ia, le mea lea ae, ou te iloa ua uma ta fesili ia. O le nofo lelei lava la, o le nofo lelei lava la o le auvaa ma Feega, lea ua lelei atoatoa, seivagana la aiga ia 18 ua ova atu ma le 723, lea la ua agai i ai le Tulafono. A o le nofo lelei lava o le 723 eka ia ma Afega, ua taatia lelei i le lagatonu, lea ua filemu lelei ma alu lelei ai mo le lumanai, a, po o le mea lena e i ai. Ia, ae te manatu, o oe o le Tumua, o oe o le laumua o Tumua. Ia, ua lava tapena oe i mea faapenei, ua e niuali ua silafia e le atunuu Maulolo, o oe foi o le matuafaiva, o oe o le fale taitai o le Malietoa, ia o le Tui Samau, o le Tuitui o le Gataikele, o le Aiga Sa Gofoleai, o le Papa o le Kuikui, o mea uma nei o lea e te saofai ma Maulolo. Ua ta le manofo foi lea. O lea ou te talanoa atu, le toa, le toa ma le lava tapena. Aua o mea nei e na o, na o aiga, aiga o tupu ma aiga o ee, e latou te tapena i aso faapenei ma taimi faapenei. Ua leva le mataupu ae le i vevesi lava. Na ona o lava i luma o le faamasinoga ona o le lelei. Ia, pei o fetu lena e matou te tilotilo, e leai se Samoa e le o, e le o pogisa i le tulaga lea. Ia, o ou paia ma ou mamalu, o le a ou le oo tele i ai leaga ne i te i, ia, e le taitai atoatoa i se tala a Toleafoa. Lau Afioga i le Matua Faiva, ia, o lou vaisu lea o tulaga uma pei o le va nonofo ai o le tatou atunuu. Ia, ae avatu ia lenei taimi, NU, avatu ia lenei taimi e momoli mai ai alofaaga i si ou afioaga pele, aua foi le tausaga fou, ia aemaise uo ma paaga uma, ia ma tama ma tina matutua o le Maota o Samoa o lo o faafofoga atu Maulolo i ona faaiu ai lea o le ta mafutaga. A i ai foi se mea o pau, o lea lava e maua ta avanoa. Tai, ia, ou te manatu e faiaso pea le Atua. Malie lava. Atonu e i ai foi se isi nisi fesili taua me fia malamalama ai, ou te manatu e maua pea avanoa i luma. A o lenei lava ituaso ma le avanoa, ia, afai ua i ai foi se faamatalaga ua paulua i le faafofoga mai a Samoa, ia, se o le a le atamai o le tautai, e i ai le ituaso e pisi ai le sami i le itu i Agavale. Malie lava. E sese ai lana i'a. O le mea lea ou te faamalulu atu foi mai ia Maulolo, se upu foi ua le tautamalii i la outou faafofoga. O lea lava ua taumafai atu ina ia faamanino ia tusa foi ma le augani mai a la outou polokalame, ina ia faamalamalama ia tulaga uma, ia aua foi le faafofoga o Samoa. O le agaga lava ia o le sui usufono o Afega, ia maua le nofo filemu. Malie lava. Ia, e pei lava o le amataga o lenei mataupu, e muamua lava o matou taumafai i tulaga o le avanoa e feiloai ai i le aganuu. Malie lava. A siliga taliseu ma agai i le Tulafono, ia o mea faigata na, aua a sau loa faaiuga a le Faamasinoga, ia o mea faigata na e le toe suia e se isi, faigata na sui. Ioe, a o le mea latou ia, ia e leai lava se mea e faigata i lo tatou maua le nofo fefaamagaloai. Malie O a foi ni upu ua felasaai ma mea faapena, ia o le mea taua le maua le nofo filemu. Ia aoga foi mea tutupu, ia e maua ai foi se mafaufauga lelei e faamaite ai ni mea lelei aua le agai i luma o le tausaga fou. Nai aso ona fano lea o lenei tausaga. Malie. Ia, talosia ia, tatou tatalo i le Atua Sapaota foi ia fano atu le 2023 ma ni ona aleu ma ni vaivaiga. Ia, ae fotu ai mai malama o le tausaga fou, ia, maua foi se lagona fou ia matou ma o matou uso tu tuaoi foi i tulaga tau eleele, ia, mafai ai ona soifua ma ola fiafia tagata uma. Ia, pei o si tau soso atu lea, ae maua tele Samoa, ia aemaise foi la outou polokalame. Ia manuia foi o toe o lenei vaiaso e Kerisimasi, ia a ia fausasaga ni manuia e toia ai pea lena itu ma tatou uma i le tausaga fou. Ia, si a matou faamatalaga lea. Ia, soifua ia, Toleafoa ma Ainuu ma la outou polokalame. Tatou toe feiloai foi i se isi avanoa i luma. Malo, faafetai i lau Afioga i le sui usufono, lau Susuga Maulolo Tavita mo le tatou polokalame. Ia, matou te faamanuia atu foi i le tausaga fou i lau Afioga i le sui usufono, le faletua ma le aiga alii, ia, aemaise le afioaga o Afega, ia, maua pea le filemu mai le Atua tatou te ulufale fiafia ai ma maua le saogalemu i le tausaga fou o lumanai. Manuia foi faiva ma tiute o lo o feagai ai totonu o le Malo lau Afioga, ua avea lava lea mea ma mea ua tutaia ai foi lau galuega i totonu o le tatou faigamalo, ia ua tuuaina ai fua foi, ia a lea ua mautinoa ma lau saunoaga o mea ua leva ona uma ona faataatia, ia a lea tuaa maua le avanoa e talanoa ai. Ae faasoifua ia, manuia faigamalologa o le po. Ia, soifua ia. Soifua ia. 4 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Ia, o le tatou faatalatalanoaga lena ma le Afioga i le sui usufono, ia po o le susuga foi po o le fetalaiga foi ia Maulolo, susuga ia Maulolo, ia mo le mataupu o lo o ua pisapisao ai nei luga o upega tafailagi. Ia, o lea la ua outou faafofoga i le mea moni ma le faamaoni, auai lava i fofoga o fanau ma a tamalii o le afioaga o Afega, tusa ai ma le mataupu lea ua i ai nei. Ae soia ia le tou te o e faalogologo loa i tala, a ua leai ni mea e fai ai polokalame, kākā pese. Kākā pese ma faamanuia le Kerisimasi ma le tausaga fou i tagata uma o le lalolagi. Ae soia tou te faia tala e manua ai le finagalo o le tagata. Leaga o le tou faamanuaina o finagalo o tagata, tou faamanuaina foi lena o le finagalo o le Atua. E le inoino le Atua e faalogologo i mea o tagata e faatupu le maseiga i va o uso, ia, ma tagata uma. O le mea la lea outou ia, ia e faia tala, ia o la i Samoa le isi mea aiga gaoi lale. A mea e te le faatifa ifo ai loa i Mulinuu e aumai sau kopi o tala ia, aua e mafai. E mafai lava ona e talosaga i ai e aumai sau kopi o tala o faamasinoga ia, ia ona e sau lea e te toe fai sau faatoesega i lau polokalame i le afioaga, ua matua ova lou pepelo ma lou le mafaufau. Ia aemaise foi le isi mea, ai pipiko. O le a lea mea? Ai a? Se soia ia e le matua le faatagaga a le tou vasega e. Ia, aemaise foi le isi, le isi, ia le aualii ia latou te talaia tala pepelo, ia faamolemole o e talai tala sao. Tatou fesoasoani mo le faafilemuina o ia afioaga e lua. Ia o lea ua outou faafogafoga atu, 723 eka ua uma ona tuuina atu i ai e le afioaga mo Leauvaa, ia e nonofo ai ma atinae ai. A lea ua uma a lea ua oso agai i tua i le 723 eka. Ia o le a la vevesi la lea o le afioaga mai le amataga seia oo mai i lenei taimi lea faatoa. Ia aua le, pau le mea, tatalo i le Atua. Se o le Atua e maua ai le filemu o tagata uma. Lea la foi lea ua maua lea ua toe faatoese le afioaga, ia, ae ua tuai foi ia pei ona ua saua ma maua i le saunoaga a le Afioga i le sui usufono. Toleafoa, ia o au foi, o lou aunty, e a foi, sa nofo tane, sa nofo tane ai i sa Maupaolo mai ai i Afega. I to, e le autafa tonu lava o le falesa Metotisi i le itu, le itu le, ia o i ina e maupaolo ai si ou aunty. Sa nofo la i le toeaina igoa ia Matua. O lea la e i ai foi lou tausoga le uso ma tina, lou aunty lea, o lea e suafa mai i le suafa Fata. Ia o Fata Uelese la, Fata Uelese matua. Lea la e fata mai nei i taimi nei, ou te matua ai e laitiiti ia te au. Mea foi la lea ou te tapuai ai foi au ia ia Afega ma ona, ina ia maua le filemu. Ta te le lava ta faalogologo atu o afaina mai foi nai o ta ita a ia aiga i lea mea Toleafoa. Malo, leai o le taua foi lava o le tulaga lea, ona ua le tasi pe ua vaai pea i tulaga foi o le faaleagaina e finale o le susuga ia Maulolo, aemaise foi le afioaga o Afega. Le agaga ia i finale o le tatou polokalame, o le sailiga o le amiotonu. E, o le amiotonu ainuu e maua ai le filemu. Ioe. E vaai foi la oe i le faataatiaga mai o le pei o le faatatalanoaga lea na faatatalanoa nei ma Maulolo, le 1963, o lena lea na na mautu atoa ai mea uma lea, le nofo lelei, 723 eka, lea ua faamatuu atu, lea ua nonofo ai le auvaa. Mea manino lena, ae peitai ane, ia ua toe ifo ia isi tagata ua ova atu i tua ma le 723 eka, lea la ua tupu ai le vevesi, na pei lea ua ua pei ua tauleagaina ia le a, i mea sa fai mai e nai a tatou tuaa ua i aso ua tea. E le i vevesi mai lava. Faatoa vevesi nei ina ua aumai foi le poto ma le atamai, a, ua aumai le solisoli aao i mea na fai e nai matua, ia lea la ua tupu ai le vevesi. A, ia lea la ua maua nei le sao, ia ua toe faatoese atu ia, ia lea foi afioaga, ia pei ua faatoese atu a ua ua, ua lalau i luga le le alofa o nai ia matua. Ia, o lea avatu le alofa, a o lea ua lalau mai. E tagata lava ia o le faaosoosoga lava lea o le fili ma le tiapolo. Ia, pei la o le tulaga lena na ua oo mai nei i le va lea ma le nuu lea o Levi Saleimoa i tuaoi, lea la e le mafai ona talanoaina leaga o la ua i luga o le faamasinoga le apili o sia foi afioaga. Ia, o le, o le, o le lelei lena, a, ia ua toe tilotilo lelei aua e lelei foi mo le lumanai i le isi foi 100 tausaga i le lumanai. Ia e aua ne i toe tupu mai, a lelei lava la le faafoeina i le taimi lenei, filemu ai le agai i luma o le soifuaga. Te silafia oe Toleafoa, o le lelei ia o matua i aso anamua Toleafoa, e ese le fealofani, ese le fealofani. I le mea lea e matou te nonofo ai matou ia i le aiga o le matou tina Toleafoa, tusa e lua aiga lea e nonofo ai, e ese le aiga lea i Matalagi ma le isi tusa si tamai menti lava, ese foi le isi aiga lea foi e mautuaoi uma lava. E ese le aiga lea i luma, ese le aiga lea i tua a. Ae e laiti lava mea e nonofo ai. Ona ou nofo lava lea tusa e, o le isi la aiga, oka, o le sii tuaoi ia o lena aiga Toleafoa. Na uma foi ona, ona, ona ave foi e lou tina i, i, le, i, le, i le faamasinoga le aiga lena. E, e tele mai ia o latou faatupu faalavelave mai i le matou aiga, a o matou e ana le fanua. A. E, ae fai la lau tala Toleafoa, o faapea, ofa atu lou tina, Pe na faafefea na maua e lea aiga lea tamai menti ma nonofo ai? Ae pe faafefea foi na maua e lea aiga lea foi tamai fale, a, lea foi tamai fanua ma nonofo ai? E le pei la o matou, e tele lava le matou ia fanua. Tusa e, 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 o lou, o lou, tusa e, tusa o lou aunt, a, o lou, o lou grandma ma lona, ma lona tuagane, ma le isi foi ona uso, a, ma lona uso. Tolu la matou ia matou te nonofo uma, o le a la e tele lava le matou, fai o le alu i tai a o le alu i uta. A o tamai aiga ia e lua, ae fai mai le tala a lou tina, ke iloa oe, o aso ia, na ona sau lava o le isi toeaina i le isi toeaina, fai, ia ma ia la ua fasifanua nani se i faatu ai se matou fale. Ia, na e le i oe lava, ia nonofo ai, a. Ia faapena foi, o le mea la lena na i ai tamai fasifanua faapena, ia ona o, o, o a foi, o, o leleiga na sa fai, tuutuuga na sa fai e matua i la aso. Toleafoa, matou te o ese mai loa a ua, ua tuufua le matou, le matou fanua, tu ai na o le matou fale. Ae matou te toe o atu, tusa la ua fai nei le faamasinoga, e afa toeitiiti lava afa lelei tusa o le isi kuata o le fale o le aiga a. E matuai alu lelei ai lava i totonu le le matou le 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 matou tuaoi. Ou ou fai atu loa lea i lou tuagane, lona uiga la o le a le mea o le a fai ai i le fale o le ai lona uiga ai a vaelua. Pei la o le mea lea e tulai mai sia afioaga Toleafoa. O lea na tatalo mai na o se 100 ni eka. Ia, na fai mai loa lea o le toeaina o Afega, ia ave la i ai ia, o ai foi Nofoanua ia na faamatala mai e Maulolo, ma le le iloa e nai toeaiina, ua ova atu ma le 100 eka ua faateleina ma a, ia, viia foi le Atua. A na faapea la e aumai ai pea nei le tausiga o le filemu, se manu e leai lava se vevesi Toleafoa, a. Ioe, o le 1911, a, ona aumai ai ia, ia, na fai ai le tuutuuga lea na 100 eka, a, 1911. Ia ifo le 1912, Lea la lea na sailiili atu foi lea, ae saili atu la, ua ova i luga le, mai le 100 eka i luga le finafina lea le 723 eka. O le mea la lea fina le ou te fiafia ai, ia manino ai foi ia, ia e uma o lo o nonofo i nei eleele, e faafetai ia Afega. Ioe. Faafetai i tupu ma ee o sia foi nuu. Ia, aua o mea nei, e oti lava tatou ae takikia lava fanua. Ioe. E leai lava se isi e alu ma ave mea o fanua. Faasasao lava ma piilima. Ioe. Ae o le lelei foi pe a faasasao ae leaga pe a fao. Ioe. A o le taua o mea nei, a, o le taua o le mea nei, ia malamalama. E le feola mai tatou i le tatou tupulaga, ia maua le poto ma le atamai, E le avea mea mea la lepetia ai mea na fai e tatou tuaa ua tuanai. Ua mea nei le faapea na omai lava ia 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 le afioaga mai lava mai lava ave loa, leai. Sa feutagai lelei ma le ma le ma le ma le ma le le foi sa avea ma Siamani sa taitai foi ia Samoa i lena taimi. Ia lea sa fai lelei ai le aiaiga 100 eka. E le faapea la na pogisa na mea, sa malamalama uma. O ai se le alofa pe a i ai nisi o mafatia i nuu, a? A omai nisi o mafatia, o tatou tagata alolofa, o tatou tagata alolofa. Ioe. O lea la ua avatu ai nei vaega nei, na o le 100 eka. Ia ae emo ifo le ata, a? Ia ua 723 eka. O le uiga lena o lau faamatalaga, e le i avea ma mea na sui ai le agaga o tagata Afega, tupu ma tamalii o Afega, a? Sa avea ma mea sa tupu tele ai le latou alolofa, a? Ia na faamau ai loa lena. Ae peitai ane, ua oo mai foi i le 2018, ia ua toe laga foi i mea ia, ua tua atu la ma le 700, pei la ua ova la le le faaaloalo. A. Lea na, na tusi mai le mataoto tusitusi, se i fesili atu lava ia Maulolo, pe i uma lava o le ua pako lea sa, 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 sa foi. O le a le igoa o le mea lea e tulai, le tagata lea na te faafoeina le itu. Ia Kaikai. Ia, pei uma o le ua pako lea sa ia taitaia le itu a le, a le afio, a le afioaga lea. Ia, ae ou te musu e, e faailoa le fesili ia Maulolo, aua leaga e leai lava se isi e le, e la e silafia uma lava i le, Leai, o mea uma ia, i le, o la i i le totonu, afioaga. o la i totonu o pepa o faamasinoga, Ioe. o la foi e naulutala. Ae le taua lena, o le taua o le mea lea e taumafai faamatala. Se o le uiga o lau tala foi lele, o la e latou te silafiaina le mea sao, a lea o le a tau o atu lava ma le poto la e i ai e taumimilo le mea sao. Ioe, lea la ua taatia mai nei, ia, o le tele tele lenei alofa. Faafetai tele i afioaga, e ese le manaia. Ia, tasi lenei afioaga o lo o maua mai ai le le agaga o le Atua, o le auvaa, a, i totonu o Ekalesia, le toatele o tama fanau o lenei nuu, i totonu o le tatou atunuu, ia o faifeau, a, o patele, mea uma faapena, o faamanuiaga uma mea uma. A, a le uiga la o faamatalaga, ua uma ona taatia lelei le alafua, ia o tulaga faapena, aua ne i toe lotea e isi tupulaga ma isi tupulaga. Lea la ua oo mai i le taimi lenei, O lea ua malu lelei lava, a. Ia lea la o aiga uma la i tua atu ma le 723 eka lea, o aiga la na e pule Afega. Lea la ua i ai le tulaga lenei. Tulafono. Ia ae toe oso mai foi le auvaa ma fai le tala faapea, a, e, o le pule fia fai mea ma, a, ma le pule saua ma pule na. Ia lea ua mafatia ai si afioaga. A, Ia, e tatau lava ona malamalama ai foi tatou. E, aua o au foi e tatau foi au i mea uma ia e lua, kau afega, kau i le auvaa. E le afaina ia Toleafoa. E ia te au ia afaina ia te au le filemu ma le agai i luma. Pei foi la ua e taua tou fanua, i finale e oo foi i matou fanua i nuu. Ia, ta te iloaina lava le taua o nai tuaa ua tuanai. Ia, e fiu lava ia le tiapolo i le vaitaimi e toe mimilo mea uma, aua o tagata e tagi mai fai mai na ou, na ou fanau mai le eleele nei, a. Ae galo ai i lena tagata, na fanau i luga o le pule o le isi tagata, i luga o le eleele ua uma ona pule ai le isi tagata. O mea la na, A maua se mea ua e nofo ai, fiafia. A maua le mea e nofo ai le tagata, fiafia. A suesue atu foi o mea ia e pule ai le isi tagata, faafetai i le Atua, la e i ai lou pule. A toatele o tagata e leai ni pule. O le mea la lea e i ai i le taimi lenei ma le tatou talatalanoaga ma le Susuga ia Maulolo, Ua ou fiafia lava i le mea na ou manao ai, se i sau foi lenei tamalii se i faafofoga le mamalu o le atunuu. Ia lea ua toso toso le aualii faasalalau lea Ainuu. O le a la le mea la ua tupu? Ia lea ua sau sao lava Maulolo. A faapea la ua toe iloa e sese Maulolo, ia faamasinoga lale. O loa i ai. A o le tulaga la e i ai, ua lauiloa le alii ia o Afina lea o Savea, Harridan, ma le alii lea o Faafetai Sua, ua lauiloa ma mea nei o le faatupu vevesi o tagata. Ia, pe a talanoa ni mataupu, ae o ai mataupu faapenei. O le ala na o tau tala mataupu nei, leaga e le mafai ona alo atu o le afua pe a aumai loa se tagata e talanoa. Lea la ua susu mai Maulolo, e ave uma ai lava fesili ia e te talitonu, ia manino ai le mata o le vai. A uma, ua uma. Na ua filemu le mataupu. Ia, tatou talitalia le isi mataupu lea e vevesi ai nei i le tuaoi o Levi ma Leauvaa ia ma tulaga foi lea ia Afega. Ia, tatou faatalitali le iuga o le faamasinoga. Ia tatou, ia maua se iuga amiotonu mai le Atua, aua foi le nonofo filemu o nai aiga. Alo, ia, mo i latou la ia faasalalauina tala sese, ia o le tala lena, na outou faalogo i le saunoaga moni ma le faamaoni. Afai la tou te faasalalauina pea le tala sese ma faasalalauina pea, ia o le mea la lena e tau o le lotoleaga ma le faikala. Ua tatau loa ona ta i le 2 i le 4 i o mai lalo gifo. Ae o le a tatou o i se pese lea, momoli atu ai alofaaga mo le fetalaiga ia Susuga ia Maulolo, afioga foi i le alii faipule ia Maulolo Tavita, ia aemaise foi le afioaga o Lefega, ia maua pea le filemu faapena foi ma Leauvaa, ia maua le filemu o outou, nonofo fiafia, nonofo fealofani, ia ma faafetaia le Atua i mea ua maua. 21 minute ua tea i nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua tapenapenaina e le aufaipese Katoliko mai Taufusi, ia aua lava le agaga o le Kerisimasi. Ia malo lava le mafuta mai i le mamalu o si o tatou atunuu. O lea e faapea mai ia le matou tusitusi, Savea aiga gaoi, vaai pe ua tatala le filifili o lou vae. Ia, mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ua leva ona uma ona tatala le filifili. Ua leva ona uma ona tatala le filifili o le vao o o sia foi tamalii. Tusa ai foi ma ana amioga sa fai, ia o la la ua uma ona ave i ai le aoaoga ma tatala ai le filifili o lona vae. Ia, la la e te vaai atu ia Toleafoa, o la e puepue ata mai le tamaloa i o i o i Manono, i o i Manono, O le, o le masina lenei, masina nei Toleafoa, ia ona ua ou, ua le fetaui, a, ua le fetaui, ia, ma lau tamai olive, ia, ona o maitaga. Ia, ae o masina nei o latou faiga saofai lea faapea e fai o i o i si o latou afioaga lea o Manono i le suafa Leiataualesa. Ia, la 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 ou te vaai atu ai i le au aiga atoa lava o nai ou tamai olive la e tuu mai ai. Ia, a lea sa aumai le avanoa i si ou nai ou tamai olive, ia a ua le mafai ona faataunuuina le avanoa, ia ona ua ua faaletonu foi e le o fetaui ma le vaitau o lo o valaau mai ai foi. Ia la la lea ou te vaai atu ai i le ula lea e tusi mai ai le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, lona uiga ai ua alu e fia fai sana saofai pe a. Ia, ae manaia a o faafogafoga mai, manaia lava lou alu ae loa i ina i le ofisa o Mulinuu e tapa mai ai sau kopi o faamasinoga o le va o nai afioaga ia e lua ua uma ona e faaleagaina ai le afioga i le alii faipule, ia ona e malamalama ai lea, e le ni mea sa faia e le faipule, o mea ua leva ona uma ona faataatia mai e le afioaga, ia ma faamama ai le loto ia ma le agaga Toleafoa. Ia vaai lea o le manaia o le mea lea o le, a o le mea lea o le nofo fua ma oogo fua ma fai fua tala o isi tagata, a ua leaga tele ia ituaiga siosiomaga faapea. Ia, ua uma atu le taimi o le tulaga lena i le faamalamalamaina o na tulaga. Ia, pei lava o le aualii lava ia lea e sese ai le ia mataupu faapenei. Ia, ou te iloa lea ua avea foi le laolao ua susu mai ai le susuga ia Maulolo, ia ua maua ai le malamalamaaga ainuu. E leai lava se isi mea, aua o le mea lea i tatou, ia faamatala mea sao ma mea moni. Ou te talitonu la, ia, atonu foi lava e toe maua se tatou avanoa, ia, pe a maea le iuga o le faamasinoga, pe a maua mai le iuga o le apili lea, ia, po o le tulaga foi lea o le tuaoi feinale o Afega ma, ia, ma, ma feinale ma Levi Saleimoa. Ia, ona maua foi lea avanoa e toe, ou te toe talosaga foi i le susuga ia Maulolo, e toe susu mai luga i le polokalame a tama ma tina matutua. Ia, pei o le tulaga lena e i ai. Ia. E se eseesega o nei mea Toleafoa ma mea foi sa fai ia Tuilaepa. Matou te o atu loa faafalepuipui Tuilaepa, ua uma fanua o le atunuu na, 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 na faatau e Tuilaepa i Saina. Ia o le Tuilaepa, o le a, o a fai lea mea, fai lea mea, fai lea mea. Ia o le a le mea ua oo nei i ai? Leai ma sina mea e tasi o faia. E oo foi i le faapea i le ua fiu le Afioga i le Taitai Sili e talosaga ma ia o outou ia, ia aumai se mea se tasi, aumai se mea se tasi. A ua le maua se mea se tasi, aumai se afa mea. E leai lava ma se mea faaletonu na faia e le Afioga i le Taitai Sili, a o tulai mai le Afioga i le Taitai Sili ma le HRPP i totonu o le Malo. Lea la ua tau ua tau ua mavae atu ia mea ua leai ni mea, leai ni faamaoniaga. A o lea foi o le a liliu atu le aufai media ia agai i si si alii i si afioga i le alii faipule, i sia tamalii, ia ae ui lava i lea, se fiu lava e fai. Pe la ea e taitaiga tutusa ma Maulolo. Ia, e leai o le taua lava Finale ona o le faaleagaina o le le afioga i le alii faipule. Ia taatia ia le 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 agaga lena na ou manao ou te fesili, ia malamalama loa le mataupu lea, leaga lea ua agai mai le taufaaleaga. Ia lea la ua manino foi, ia lea foi ua tatou manino lelei le tele o le fealolofaai o nai o tatou matua ia Solomua. E leai se isi e toe sosofaina mea faapenei, ua taatia. Ia, e leai foi se mea o toe mafaufau ai foi tupu ma ee o Afega i lea mea. O lea ua taatia mai le 1963. Ia lea ua toe lalaga e le vaega lea, a, ia ina ua lalaga e le vaega lea e leai se feau o tulou lava ia Afega i tulaga na, ia lea la ua fetalai ia Maulolo po o saunoa foi le susuga ia Maulolo i luga o le tatou polokalame, ia malamalama ai la. A toe Tusa la faalogo le mea lea e tau ua ai ulu tuanai taisi, a. Leai, ou te le, e le afaina ai au tulaga, e le o le mea lena lea e tupu a Ainuu, o le mea lea e tupu. Le mea lea e tupu. Ua faaleaga le vaega lea ia Maulolo, a, ma tuaia ia Afega, ae le o malamalama le mamalu o le atunuu i le mea lea e tupu, a. Lea la ua susu mai nei ia Finale ia Maulolo, tatou talanoa, lea ua malamalama. O lona uiga, ua faatupu e tagata nei ia maseiga i le va uso ma tagata. E nuu le mea moni lava ma le faamaoni, ou te tautala ma le faaaloalo, ou te tautala foi ma le ava i luga o le tatou polokalame. Leaga o tama ma tina e faafofoga mai, e afifio uma mai o i le nuu o Leauvaa. E faapena foi le nuu o Afega. E i ai uma lava i totonu o le tatou mafutaga. Ae a talanoa loa mea faapenei, e talanoa sao lava Toleafoa, a, ia malamalama lelei. O le mea lena lea e tupu, e le o vevesi la le atunuu, e le o vevesi afioaga nei, a o tala la e salalau i luga. A, ua vevesi. Lea e faavevesi e tagata nei, tagata faasalalau. Ia mautinoa le tulaga lena, o la e filemu lelei le le nofo lelei ai, mea na fai mai e tuaa ua i aso ua mavae. Ia e i ai la se tagata e ita ai, ia e vaivai tele lena tagata. Sa vavali i mea ua uma ona faatulaga e tatou matua. Tatou o i le maua le fealofani o tatou. Ia a i ai la mea foi lea faapea o i ai, leai la ou te le auai i le tulaga foi lea faapea ua ita fua ona sau mai fea le nuu, leai. Malamalama lelei le tulaga ua vevesi ai ona ua tau faaleaga ma lalau a le vaega lea le leaga o Afega ma le le alofa o fina lea o le. Ia, ma tuu le mataupu a le afioaga ia i faitalia latou ma soalaupule. Afai e le malamalama, tatalo ma tapuai, ae tuu le mataupu a le afioaga, a afioaga ia e lua i soalaupule a i latou aua o la e malamalama ai latou. Ia lea foi ua toe sau le faatoesega a le isi afioaga, ia, a o le alu lea e alu ai le taufaaleaga ia i luga o le upega tafailagi, ia faafetai lava, malo lava taufaaleaga Toleafoa. A foi lea na tomua mai ai ia Maulolo i le amataga o le polokalame, a, e talosaga mai ia outou ia le au faasalalau, a, e o e aumai ni outou mea foi nale ni iuga o faamasinoga, e o e fai se tou suesuega muamua, ona aumai lea o iuga na e tou te faitau faalelei ai, ia ona mafai lea ona tou fai tou galuega faatusitala. A o le faalavelave lenei, ia lea la ua maua i i, lea ua tatitia uma pei o le mea foi lea na ou alu ai e taumafai ia maua mai uma iuga ia, ma le vevesi. Ia, e faatatau foi lea e puipuia foi au i le taimi e fai ai lau faamatalaga na ia Maulolo, ma so o se isi lava e valaau mai ia te au. E tatau la ona tatou talanoa e uiga i iuga o faamasinoga ma le nofo lelei a lana fai le faamasinoga, ae aua ne i tatou talanoa i le le a foi i feeling o tagata po o lagona faaletagata. A, la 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 ua aveese nei la fua atu le tuaoi, ia ua le fetaui tai pei o le mea lea e te saunoa ai, fua atu nei la ua e nofo la ua alu i totonu o le fale o le isi aiga. Ona ala ia lea, ona fai mai, talofa e i se aiga le le mafaufau o lea aiga toso atu lava le la tuaoi, ae le iloa, o le Tulafono lea e taumafai e faatino. A, o lagona la na lea na soso mai ia Maulolo ia tatou, ia aua te talanoa i lagona o tagata, ae talanoa i iuga ia na maua ai lea o le filemu. Aua o le tagata ia o le tagata e sao ma ia te ia le agaga o le Alii, e faalogo atu mai, leai la, na e sao lava le vaega lea. Faafetai lava mo le avanoa. Ioe, e faapena mo tagata ainu. Ae le faapea o le a te i lava ua ita foi ua toso atu le tuaoi. A, na e toso atu le tuaoi o le amiotonu a le Atua, ae fai mai, oh, Ua leva ona matou nofo nei, e leai, e i ai tagata na muamua atu. O le taua lena i le faafofogaaga a le atunuu i le saunoaga a Maulolo lea na fai atu nei. E talosaga atu i le aualii ia faasalalau, o e aumai ni iuga o faamasinoga, faitau faalelei, ia ona fai ai lea o outou talitonuga i agaga o tou faamalosiai tagata. Ae o lea ua avea ma mea ua outou faaleaga ai le susuga ia Maulolo. Pei o le tulaga lena. Ne fai mai le matou au tusitusi, Ia tau lava na fai ni papa o le aufai faasalalau. O le a fai la ni papa e leai ni mea e papa ai. Pau lava le mea e fai lava le mea whina le. Tau fai ni latou mafuka. Fai le tou vasega, a. O ai la e nofo Samoa, a le whakau se lona tagitagi e kaukau i lalo o le vai o Savea e. E leai se mea e popole mai foi, e le E le se polokalame faataupapa foi le tatou polokalame. Se vaega lava tama ma tina. Oi whakatau ni rongo tagitagi e kū raro vai o Savea. Ma lafo i oi i nisi alii ai pipika le Amerika ni mea faapena e faamanatu ai le kala pepero. E sao i kalagoaga ka ma ko iga o le makou nuu. E ia la se kikikiga o le makou nuu ko le fua e whanau mai pei e le atoatoa lona lona, a, pe le atoatoa lona soifua maloloina. E tau le au lava lana, lana tautala foi isi kamaʻilio. E faalogo mai loa le ulaga o le fai ni talanoaga a le aualuma fai mai, Kuluku! Ua tau le mafai kau le kuluku, a o lea e manao e kau mai i tagata, kuluku! No, ia le mea lea e tatau ona fai i le au faasalalau ia. E na ona tau fai ifo lava oso atu, kuluku! Ioe. Ia, pei o le tulaga lena lea ua taape solo ai lenei vaitaimi. O lau foi vaavaai i lenei vaitaimi i finale ua latalata foi i le tausaga fou, ia ou te iloa e tele lava se mea o lo o agai mai mo tatou mo le tausaga fou. E ao foi ona tatou tapena, aua ne i tuumamaina. O lea ua ta vaai atu ua matua rifo ai lalo Satani i le taimi lenei, rifo ai lalo, rifo ai lalo. Ia e finau mai fua o au ua ae, ia o lea foi ua maea. Pau le mea ia tatou mautinoa, o lea ua tatou pito i luga, o lea ua tatou i luga, ua tatou iloa uma mea na tatou kiga mai i le tausaga tuai. Lea la tatou agai atu i le tausaga fou. Ia, ou te iloa foi e i ai le polokalame foi lea i nuu, ia, ou te iloa e au ia, manaia pe a tuu i le aso a taeao. A, ua mataulia foi o lea ou te avanoa mo le 3 vaiaso. Manaia. Ia, e faaauau ai i taeao, ia, le polokalame lea a uma nai toeaiina la, talatala foi nai a matou gafa i luga o le, a, ia nai mea foi na le, le agaga foi na lea i nuu, ia, ia mafai ona e tatou faasoa faatasi ma i latou i le aganuu, ia, e leai se isi e atoatoa, ia maua le agaga foi lea i nuu, aua o tatou na tatou pisa lava i le tala ia Nafanua, na tatou pisa lava i le tala na le Tuiaana, na le Tuiatua, a, tatou pisa lava ia, ia Tagaloaalagi, ia tatou pisa i le Tuimanua, nei mau tala uma, ae mafaufau, e manaia fai sina tatou tamai faasoa ma tama ma tina matutua, aua o le tele o le faasoa o lo o te faalogologo ai, o alagaupu, a, ia uma alagaupu o faiā, a, ia aemaise lava ia tulaga foi lea o lauga, ia aemaise foi o alagaupu mai i, ae i ai le mea la e misi ai nuu, a, e misi le sootaga le va o le nofo lelei ai o le tulaga faamatai, tulaga faamatai ia po o tupu ma ee o le atunuu. Pei lava o Samoa e fai le upu lea e leai se isi e noa, a, tagata Samoa uma e mau tofiga, a, lona uiga e i ai uma aa o le tagata Samoa i luga o aiga tau tupu. Taua uma tagata. E taua uma tagata, e le pei la tatou tagata pei o le le whina le atunuu o Tonga e fai le latou le latou tupu a ia o le mea la e tupu ai le atunuu lea o Tonga ia e i ai tagata whina le mea na e Samoa e le se tagata noa a o Tonga e maua ai le mea lena a e tulaga lena lea e i ai tatou i le taimi nei o le taua lena o le mea lea ou te taumafai e faamatala ia mo mea o tala ia pei manaia le tala mai foi po o ai Nafanua, ia ma le o ai le Nafanua lea i ai i le taimi nei, ia e i ai la upu ia le faapea tatou ia tali i lagi se ao o lou Malo, a, ia faatusatusa lea le taimi o Nafanua ma le taimi na tau ai le taua whina lea a whina lea a Samoa atoa, lea i lea mai pāpā e whā, lea na ave uma i ia Nafanua, a, ae nofo le mamalu, ia lea na whāe uma i luga o Salamasina. O le fesili la, O ai lea, o ai lea, o ai lea? Ia ona fuafua lava lea o le tagata sailiili, po o fea mea e pai ai lona fetu, a, pe pai i lea i, i. O mea ia, e mumusu tagata e faamatala ai nuu, a, ona le mafaufau foi lena o le tagata ina ne i iloa atu i lale, ia ona iloa ai loa la lea ona poto ai lea o o, a, leai. Ua oo mai foi le taimi e tatau ai foi ona... Ua leva ona ou finau i le mataupu lea, a, leva ona ou finau i le mataupu lea, leaga o lea e sasa ai e isi tagata isi tagata. A, o lea foi e faapena ona vaaialalo ai isi uso nai isi uso. A, a o le mataupu faapea, e leai se vaaialalo o se isi i se isi, e tutusa uma. A, o matai uma tagata uma. Pei o le tulaga lena i nuu o mafaufau e, ua ou tapena ai. Ua tapena ai mo lou 3 vaiaso lea ou te malolo ai, fai ai se matou fagogo. E tau la o se fagogo, a, whina le talatala. Ia, ona faatupu manatu loa lea i nai toeaiina le fagogo, ia, o le, o i lea e sau ai tatou, i tonu lava lea i ai tatou. I foi lea, ia, ae maua ai foi lea ma le pepelo o le isi tagata. Aua e faataatia uma lava le tala, ia ma le, ma le, ma le, ma le gafa foi lena le ainuu. Pei o le tala atu lena. Lelei Toleafoa, manaia foi lena. Tatou faatalatalanoaga lena i le aso a taeao, o le a suia foi le taimi o le tatou polokalame mo le aso a taeao. Tatou tatao pea le tatou tauafiafi, ia le tatou auafa tatala, ia, po o le tauafiafi o tamalii, ia, o le a toe sosoo atu i le aso a taeao, ia, mo le tatou polokalame lea e pei ona saunoa i ai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa. Ae ou te talitonu, ia, o le faamutaga foi, o le mutaaga foi lena o le tatou polokalame mo lenei afiafi. Ae ua ou manatua foi lenei vaitau Toleafoa ua tapenapena foi mo le Kerisimasi. Ia, o lo o tapena mafaufau foi le loomatua po o le a se ti o le a faamavae ai foi le Kerisimasi ma le tausaga fou, le tausaga fou ma le tausaga tuai. Ia, a o le a foi se toonai o le tausaga fou, le a se ki o le tausaga tuai, a o le a se toonai o le tausaga fou. Ona ou manatua ai lea Toleafoa le isi loomatua ma le isi toeaina. Tago loa ua manao la le toeaina e fai le puligi mo le ti o le Kerisimasi, mo le ti o le tausaga fou. Ia valaau loa lea o le toe o le loomatago atu le loomatua, ia ua laitiiti le falaoamata fete la e totoe. Valaau loa lea o le loomatua i le toeaina, alu se i e sue mai se falaoamata, a e sau ma aumai se falaoamata fefete se i faalava ai lau ia le ia ia lau puligi o le ti o le tausaga fou. Mai loa le toeaina ua lelei. Ia ua fiu i faatali le toeaina a sau loa a la atu le toeaina uma lea fata, uma le isi fata, uma le isi fata e le maua lava le falaoamata fefete lea e manao ai le loomatua. Ae maalo ae loa ma le tene faatauoloa, fai mai loa ma le kala a le toeaina i le faatauoloa, excuse me, I'm looking for pop up flower. Ia, ou te iloa foi o le a tele le aoga o le pop up flower mo le ki o le tausaga fou. Ae vaai outou ia tou te latalata mai. Afai na tou pai, na omai lea mai se pai. E te iloa la ai tua. Ia o aso le tausaga fou. Ia na fai le tala le a le faaloloa a le isi le isi toeaina lena a. Ia alu atu loa lea o si loomatua, ia tala foi na le manatua ai pea le tausaga fou. Alu atu loa lea o le loomatua, o le loomatua la, e totogi aitalafu leaga lava le loomatua. A, e oo loa i le taimi foi lena e foi lena a le loomatua, ia iloa foi e si toeaina, a ailoga foi toe totogia mai foi le aitalafu a le loomatua. Ia alu atu loa le loomatua fai lana faatau fai mai loa, ia, e i ai se tou pusa masi? A, fai mai loa lea o le toeaina, e leai. Ia, ifo ai ma le pusa masi faamolemole i luga o lau faatau. A, ia, sau loa le toeaina i tua le, iloa lelei lava le toeaina, lea o le a aitalafu foi le loomatua. A, ia, alu le toeaina i tua ma lana pusa masi, milimili si pusa masi aumai. Tofa soifua pusa masi. Ia milimili ai lava, ia fai mai le loomatua, ia tilotilo atu le loomatua po o fea, ae milimili lava e le toeaina si pusa masi. Ia, tofa soifua, ia e te le toe sau. Iloa lelei lava e le toeaina, e le totogia le pusa masi. Na sau loa le toeaina ia, tuu atu loa le pusa masi i luma o le loomatua, ia faafetai mai le loomatua, ae fai mai le toeaina, tofa soifua pusa masi. Ia, e le lagona mai la e le toeaina le musumusu a le faatauoloa i o i si ana pusa masi. Ia ua oo atu i le faitotoa o faaleotele fai si toeaina, tofa soifua pusa masi. Ia ua oo atu i luma ua laitiiti atu ai i luma, tofa soifua pusa masi. Ia tilotilo mai lava si pusa masi i le faatauoloa a o la e alu lava le loomatua. Ua iloa atu lava e le loomatua ua tau le iloa atu lava e le toeaina le loomatua ma tofa soifua. Lona uiga, o lea ua tatou latalata i le 2023, a, i le 2024, ia ua tatou faatofa, e le toe maua mai le 2023, ua uma, a. Ia pei o le tulaga lena, tele lava le au pusa masi lea e i ai i totonu o le tatou polokalame, faatofa atu ia e tatou aso Ia tuu mai le 2024, aua ne i toe i ai se isi e toe ita i o le lava vaega tatou agai ai i luma. Ia pei o tulaga na ia e malo lava le sua. E leai, na ona tau faasao atu o le saunoaga, ia e leai lava se isi e ita fua i ai ia. Ioe. Ae pau le mea ia, ia o tatou lava ia o le faasao lava o le mea sese. Ia, o le mea lena, ia ae ou te talitonu Samoa, tatou polokalame lena mo lenei afiafi. le aso a taeao i le itula o le ta o le 6, ia o le a toe tatala ai foi le auaa faatamalii, ia aua le tatou polokalame pei ona saunoa i ai le Afioga i le Tapaau Faasisina lea na tapena i ai mo lenei afiafi, ae peitai ane, ia o lea ua maua mai le avanoa o le Afioga i le sui usufono se i tau faasaosao mai ia mea o lo o tutupu i nai a latou afioaga e lua, se i tau faasaosao ai le le tala pepelo lea e ave i luga i upega tafailagi, ia ma tuuaia ai fua le Afioga i le sui usufono e faapea ana le faipule lava, ia na te le faia ia mea uma. A ua outou faafofoga, ia aua laia le toe faia lena pepelo, ae fai se tala fiafia e viia ai le Atua i le faaiuga o lenei tausaga, ia ma faafetai i le Atua ona o Lona alofa mo oe i lenei tausaga, tiga e pepelo, a la lava e faia lava e le Atua lana meaalofa mo oe o le ola ma le malosi Toleafoa. Se mea e te toe fia saunoa i ai, a o lea o le a faaiu le tatou polokalame o lenei afiafi. Leai, mo le fia faamalamalamaina foi o le tatou au faafofoga, ia, aua o le tatou polokalame foi e masani i le Aso Toonai, ia, o le Afioga i le Professor. Ia, ou te iloa foi toe taliu mai foi le Afioga i le Professor i le tausaga fou, toe foi foi lea o le tatou polokalame i le taeao. Ia, o le taimi lenei, ia, lea ua tatou agai i le afiafi. E pei o le afiafi e pei e manaia, maua uma ai nai toeaiina inu le ti ma talatalanoa, faatalitali foi le taimi e tofa ai, ae fai sina tatou fagogo. Ou te iloa ua tatau lava ona fai le mataupu lea. Ua tolu ai toeaiina matutua ua tusi mai ia te au, faamolemole Toleafoa amata loa le mataupu lea ia po o le polokalame lea. Ia o lea la ua manatu loa, ia o le a tatala le aso a taeao Ainuu. Ia, mo le faafofoga mai le mamalu o le atunuu, o itula e 6 i le afiafi, tatou polokalame, ae o le a malolo le 7 i le taeao, ia, ona o lea faatoa tau uma atu tatou polokalame nei. Ina ia lava le tatou evaeva i le afiafi, ia, ma tatou toe eva foi i le afiafi o le Aso Sa, ia ma tatou faatofa atu ai loa ia Pusa Mati. Ia. Leai la, taeao la, a, sui loa ia Pusa Masi, tatou o loa ia Pusa Moa loa ma kaunga. Pusa Ia, ae faasoifua ia Samoa, ia, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua, i Sini Ausetalia.